Domh Jien. Da'yietv zaang. Ho dauh gorngv, Yu^ndaa Mienh caux Si^me^on Mienh zorqv Aa^ndo^ni^mbe^sekv. Da'yietv mingh taux da'cietv yiemc. Yo^su^waa guei seix mi'aqv. Nqa'haav I^saa^laa^en Mienh naaic Ziouv, Yie mbuo nyei haaix fingx mienh oix zuqc mingh ndaangc caux Kaa^naa^an Mienh mborqv jaax? Ziouv gorngv, Yu^ndaa Fingx oix zuqc mingh ndaangc. Mangc maah! Yie zungv zorqv wuov norm deic-bung jiu bun yiem ninh mbuo nyei buoz-ndiev. Yu^ndaa Fingx nyei mienh ziouc gorngv mbuox ninh mbuo nyei gorx-youz, Si^me^on Fingx nyei mienh, Tov caux yie mbuo mingh bieqc dingc ziangx bun yie mbuo nyei deic-bung, tengx yie mbuo caux Kaa^naa^an Mienh mborqv jaax. Nqa'haav yie mbuo caux meih mbuo mingh dingc ziangx bun meih mbuo nyei deic-bung. Si^me^on Mienh ziouc caux jienv ninh mbuo mingh aqv. Yu^ndaa Mienh ziouc mingh mborqv jaax. Ziouv zorqv Kaa^naa^an Mienh caux Be^le^si Mienh jiu bun yiem ninh mbuo nyei buoz-ndiev. Ninh mbuo ziouc yiem Mbe^sekv Mungv daix 10000 dauh mienh. Yiem wuov ninh mbuo buangh Aa^ndo^ni^mbe^sekv ziouc caux ninh mborqv jaax yaac mborqv hingh Kaa^naa^an caux Be^le^si Mienh. Aa^ndo^ni^mbe^sekv biaux mv baac ninh mbuo zunc zaaic, zorqv daaih hngaqv ninh nyei zaux-ndoqv nyeiz caux buoz-ndoqv nyeiz ndutv mingh. Aa^ndo^ni^mbe^sekv gorngv, Maaih jiex 70 dauh hungh diex zuqc yie hngaqv ninh mbuo nyei buoz-ndoqv nyeiz caux zaux-ndoqv nyeiz ndutv yaac yiem yie nyei dieh-ndiev nzaaux hngangx-hmei ndortv nyanc. Mv baac ih zanc ziux yie zoux nyei sic Tin-Hungh winh bun yie. Ninh mbuo ziouc dorh Aa^ndo^ni^mbe^sekv taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Ninh ziouc yiem naaic daic mi'aqv. Ho dauh gorngv, Yu^ndaa Mienh mborqv hingh Ye^lu^saa^lem caux He^mbo^lon. Da'betv mingh taux 10 yiemc. Yu^ndaa Mienh yaac mborqv Ye^lu^saa^lem, caangv duqv wuov norm zingh mi'aqv. Ninh mbuo longc nzuqc ndaauv daix zingh gu'nyuoz nyei mienh yaac bungx douz buov zingh. Nqa'haav Yu^ndaa Mienh mingh mborqv yiem mbong-aiv dorngx, yiem Negepc, caux yiem mbong-juoqv nyei Kaa^naa^an Mienh. Yu^ndaa Mienh aengx mingh mborqv yiem He^mbo^lon Zingh nyei Kaa^naa^an Mienh. Zinh ndaangc He^mbo^lon Zingh nyei mbuox heuc Ki^li^yaatv^an^mbaa. Ninh mbuo mborqv hingh Se^saa, Aa^hi^maan caux Taan^mai. Ho dauh gorngv, Otv^ni^en mborqv hingh Nde^mbi Zingh yaac duqv Aksaa longc zoux auv. 11 mingh taux 15 yiemc. Yu^ndaa Mienh yiem naaic cuotv mingh mborqv Nde^mbi Zingh nyei mienh. Nde^mbi Zingh zinh ndaangc heuc Ki^li^yaatv^se^fe. Kaalepv gorngv, Haaix dauh mborqv duqv Ki^li^yaatv^se^fe Zingh yaac caangv duqv wuov norm zingh nor, yie laengz bun yie nyei sieqv Aksaa ninh longc zoux auv. Kaalepv nyei youz, Kenatv nyei dorn Otv^ni^en, mborqv duqv wuov norm zingh. Kaalepv ziouc zorqv ninh nyei sieqv Aksaa bun Otv^ni^en longc zoux auv. Cuotv gaengh wuov zanc Aksaa heuc ninh nyei nqox, Otv^ni^en, tengx ninh nyei die tov lingh deic. Aksaa yietv njiec lorh, Kaalepv naaic ninh nyei sieqv, Meih oix longc haaix nyungc? Ninh nyei sieqv dau, Tov aa die bun zingh nyeic yie. Tov bun wuom-zingv yie, weic zuqc meih bun yie yiem Negepc wuov deix ndau nqaai haic. Kaalepv ziouc paaiv wuov jiex nyei wuom-zingv caux wuov ndiev nyei wuom-zingv bun ninh. Ho dauh gorngv, Yu^ndaa caux Mben^yaa^min Fingx caangv duqv nyei deic-bung. 16 mingh taux 21 yiemc. Mose nyei ong-daa, Kenai Mienh nyei zeiv-fun, caux Yu^ndaa Mienh cuotv daauh lomc zingh mingh yiem Yu^ndaa nyei deic-bung-huaang, se yiem Negepc nitv Aalatv. Ninh mbuo ziouc yiem wuov deix mienh mbu'ndongx. Yu^ndaa Mienh caux ninh mbuo nyei gorx-youz, Si^me^on Mienh, mingh mborqv yiem Se^fatv nyei Kaa^naa^an Mienh yaac mietc nzengc wuov norm zingh. Weic naaiv wuov norm zingh nyei mbuox heuc Homaa. Yu^ndaa Mienh yaac caangv duqv Gaa^saa Zingh, Atc^ke^lon Zingh caux E^ko^lon Zingh, liemh wuov deix norm-norm zingh weih gormx nyei deic. Ziouv caux Yu^ndaa Mienh yiem. Ninh mbuo ziouc zunc yiem mbong-aiv dorngx nyei mienh cuotv mv baac yiem ndau-baengh nyei mienh ninh mbuo zunc maiv cuotv, weic zuqc wuov deix mienh maaih mborqv jaax nyei hlieqv-maaz-cie. Yu^ndaa Mienh ziux Mose paaiv nyei waac zorqv He^mbo^lon Zingh jiu bun Kaalepv. Kaalepv ziouc zunc cuotv Aa^nakv nyei buo dauh zeiv-fun. Mv baac Mben^yaa^min Mienh maiv zunc yiem Ye^lu^saa^lem nyei Ye^mbutc Mienh cuotv. Weic naaiv Ye^mbutc Mienh cingx daaih caux Mben^yaa^min Mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh taux ih jaax hnoi. Ho dauh gorngv, E^faa^im caux Maa^natv^se Fingx mborqv hingh Mbetc^en Zingh. 22 mingh taux 26 yiemc. Yosepv nyei zeiv-fun yaac mingh mborqv Mbetc^en Zingh. Ziouv yaac caux ninh mbuo yiem. Yosepv nyei zeiv-fun paaiv mienh mingh Mbetc^en Zingh caaiv juoqv. Zinh ndaangc naaiv norm zingh nyei mbuox heuc Lutv. Caaiv juoqv mienh buatc dauh m'jangc dorn yiem wuov norm zingh cuotv daaih ziouc caux ninh gorngv, Tov mbuox yie mbuo bieqc naaiv norm zingh nyei jauv, yie mbuo ziouc korv-lienh meih. Wuov dauh mienh ziouc mbuox bieqc zingh nyei jauv ninh mbuo. Ninh mbuo ziouc longc nzuqc ndaauv daix nzengc zingh gu'nyuoz nyei mienh, mv baac ninh mbuo siex cuotv wuov dauh m'jangc dorn caux jienv ninh nyei yietc biauv mienh nyei maengc. Wuov dauh mienh ziouc mingh Hitv^tai Mienh nyei deic-bung, yiem wuov ceix norm zingh yaac cuotv mbuox heuc Lutv. Naaiv norm zingh corc hnangv wuov nor heuc taux ih jaax hnoi. Ho dauh gorngv, I^saa^laa^en Mienh zunc maiv cuotv nyei fingx. 27 mingh taux 36 yiemc. Maa^natv^se Mienh maiv duqv zunc cuotv Mbetc^saan caux wuov norm zingh nyei fiuv-laangz nyei mienh, Taa^aa^nakv caux wuov norm zingh nyei fiuv-laangz nyei mienh, Ndo^aa, Ipv^le^aam, Me^gitc^ndo caux wuov norm zingh nyei fiuv-laangz nyei mienh, weic zuqc Kaa^naa^an Mienh ngaengc jienv yiem wuov norm deic-bung. Nqa'haav I^saa^laa^en Mienh henv jiez daaih, ninh mbuo aapv Kaa^naa^an Mienh zoux gong hniev nyei, mv baac maiv zunc ninh mbuo cuotv nzengc. E^faa^im Mienh maiv zunc yiem Ge^se Mungv nyei Kaa^naa^an Mienh cuotv. Hnangv naaic Kaa^naa^an Mienh corc yiem jienv ninh mbuo mbu'ndongx. Se^mbu^lun Mienh yaac maiv zunc Kitv^lon caux Naa^haa^lon Zingh nyei Kaa^naa^an Mienh cuotv. Kaa^naa^an Mienh corc yiem ninh mbuo mbu'ndongx mv baac Se^mbu^lun Mienh aapv Kaa^naa^an Mienh zoux gong kouv nyei. Aa^se Mienh yaac maiv zunc Akc^ko Zingh nyei mienh fai Sai^ndorn Zingh fai Akc^lapv Zingh fai Akc^sipv Zingh fai Hen^mbaa Zingh fai Aa^fekv Zingh fai Le^hopc Zingh nyei mienh cuotv. Mv baac Aa^se Fingx yiem buonv-deic nyei Kaa^naa^an Mienh mbu'ndongx, weic zuqc ninh mbuo maiv zunc Kaa^naa^an Mienh cuotv. Napv^taa^li Mienh yaac maiv zunc Mbetc^se^metv caux Mbetc^aa^natv Zingh nyei mienh cuotv. Mv baac Napv^taa^li Mienh yiem wuov norm deic-bung nyei buonv-deic Kaa^naa^an Mienh mbu'ndongx. Yiem Mbetc^se^metv caux Mbetc^aa^natv Zingh nyei mienh yaac zuqc Napv^taa^li Mienh aapv ninh mbuo zoux gong kouv. Aa^mo^lai Mienh aapv Ndaan Mienh yiem mbong, maiv bun ninh mbuo njiec ndau-baengh. Yiem Heletv Mbong, Aiyaa^lon caux Saa^an^mbin Zingh nyei Aa^mo^lai Mienh dingc hnyouv yiem naaic. Mv baac Yosepv nyei zeiv-fun henv jiez daaih ziouc aapv ninh mbuo zoux gong hniev. Aa^mo^lai Mienh nyei gapv-jaaix se yangh Akc^lapv^mbim Zorng, Jiex nyei dorngx yiem Se^e^laa faaux wuov jiex mbong. Domh Jien. Da'nyeic zaang. Ho dauh gorngv, Ziouv nyei fin-mienh yiem Mbo^kim. Da'yietv mingh taux da'hmz yiemc. Ziouv nyei fin-mienh yiem Gin^gaan mingh taux Mbo^kim. Ninh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, Yie dorh meih mbuo yiem I^yipv cuotv daaih, yaac dorh meih mbuo bieqc dongh yie caux meih mbuo nyei ong-taaix houv jienv laengz nyei deic-bung. Yie gorngv, Yie zungv maiv guangc dongh yie caux meih mbuo liepc jiez nyei ngaengc waac. Meih mbuo maiv dungx caux naaiv norm deic-bung nyei mienh liepc ngaengc waac. Meih mbuo yaac oix zuqc caeqv guangc ninh mbuo nyei ziec-dorngh. Mv baac meih mbuo maiv muangx yie hatc nyei waac. Meih mbuo weic haaix diuc hnangv naaiv nor zoux? Weic naaiv yie maiv zunc ninh mbuo yiem meih mbuo nyei wuov ndaangc maengx cuotv. Yie liouh ninh mbuo zoux meih mbuo nyei win-wangv hoic meih mbuo. Ninh mbuo nyei zienh yaac oix benx koux hlopv meih mbuo. Ziouv nyei fin-mienh gorngv naaiv deix waac mbuox liuz I^saa^laa^en nyei zuangx mienh, baeqc fingx ziouc mbiouh mbiouh nyei nyiemv. Ninh mbuo yaac cuotv wuov norm dorngx nyei mbuox heuc Mbo^kim. Ninh mbuo yiem wuov zorqv ga'naaiv fongc horc ziec bun Ziouv. Ho dauh gorngv, Yo^su^waa guei seix. Da'luoqc mingh taux 10 yiemc. Yo^su^waa heuc I^saa^laa^en baeqc fingx bun nzaanx liuz, gorqv-mienh ziouc mingh yiem jienv gorqv-mienh nzaeng daaih benx ganh nzipc nyei buonc ndau. Yiem Yo^su^waa nyei seix zeiv baeqc fingx fu-sux Ziouv. Ziangh gauh lauh Yo^su^waa wuov deix mienh gox, dongh duqv buatc Ziouv weic I^saa^laa^en Mienh zoux hlo haic nyei sic wuov deix, corc yiem nyei ziangh hoc baeqc fingx fu-sux Ziouv. Ziouv nyei bou, Nun nyei dorn, Yo^su^waa, duqv 110 hnyangx wuov zanc, ninh guei seix mi'aqv. I^saa^laa^en Mienh dorh ninh mingh zangx jienv ninh ganh nzipc nyei buonc ndau, Timnatv^heletv Zingh, E^faa^im nyei mbong-aiv dorngx, se yiem Gaa^aatc Mbong nyei baqv bung maengx. Naaiv doic mienh guei seix nzengc mi'aqv. Nqa'haav aengx maaih doic mienh cuotv daaih. Ninh mbuo maiv hiuv duqv Ziouv yaac maiv hiuv duqv ninh weic I^saa^laa^en zoux nyei sic. Ho dauh gorngv, I^saa^laa^en Mienh guangc Ziouv. 11 mingh taux 23 yiemc. Hoz daaih ziux Ziouv mangc I^saa^laa^en Mienh zoux waaic sic fu-sux Mbaa^an zienh. Ninh mbuo guangc Ziouv, ninh mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh, dongh dorh ninh mbuo yiem I^yipv cuotv daaih wuov dauh. Ninh mbuo mingh gan nyiec nyei zienh, dongh yiem weih gormx ninh mbuo wuov deix mienh nyei zienh. Ninh mbuo yaac baaix wuov deix zienh ziouc cuoqv Ziouv qiex jiez haic. Ninh mbuo guangc Ziouv, mingh fu-sux Mbaa^an zienh caux Atc^taa^lotv zienh. Weic naaiv Ziouv nouz haic I^saa^laa^en Mienh. Ninh ziouc zorqv ninh mbuo jiu bun yiem luv mienh wuov deix mienh nyei buoz-ndiev, zuqc ninh mbuo luv. Ninh aengx zorqv ninh mbuo jiu bun yiem weih gormx wuov deix win-wangv nyei buoz-ndiev. Ninh mbuo ziouc maiv haih noic maiv duqv naaiv deix win-wangv. Ninh mbuo haaix zanc cuotv mingh mborqv jaax, Ziouv nyei buoz zatv jienv bun ninh mbuo zuqc ciouv, hnangv Ziouv caux ninh mbuo gorngv nyei waac yaac hnangv Ziouv houv jienv gorngv mbuox ninh mbuo nor. Ninh mbuo za'gengh zuqc kouv aqv. Ziouv liepc domh jien daaih weic njoux ninh mbuo biaux ndutv luv ninh mbuo wuov deix mienh nyei buoz-ndiev. Mv baac I^saa^laa^en Mienh maiv kangv muangx ninh mbuo nyei domh jien nyei waac. Ninh mbuo maaih hieh hnyouv mingh zaangc mingh baaix nyiec nyei zienh. Ninh mbuo siepv-siepv nyei leih nqoi ninh mbuo nyei ong-taaix yangh nyei jauv. Ninh mbuo maiv hnangv ninh mbuo nyei ong-taaix muangx Ziouv nyei waac. Ziouv haaix zanc weic ninh mbuo liepc domh jien, Ninh yaac caux domh jien yiem. Da'faanh domh jien corc ziangh jienv nyei ziangh hoc, Ziouv njoux ninh mbuo biaux ndutv win-wangv nyei buoz-ndiev, weic zuqc ninh mbuo zuqc zeix siouc kouv njunh nyei qiex bun Ziouv korv-lienh ninh mbuo. Mv baac domh jien guei seix liuz, baeqc fingx aengx daaux nqaang mingh zoux waaic sic zungv gauh camv jiex ninh mbuo nyei ong-taaix. Ninh mbuo mingh gan yaac fu-sux baaix nyiec nyei zienh. Ninh mbuo maiv guangc ninh mbuo zoux jiex orqv sic fai hnyouv ngaengc nyei jauv. Hnangv naaic Ziouv qiex jiez haic I^saa^laa^en Mienh. Ninh gorngv, Naaiv fingx mienh ngaengc jienv yie caux ninh mbuo nyei ong-taaix laengz nyei ngaengc waac, yaac maiv muangx yie nyei waac. Weic naaiv Yo^su^waa guei seix nyei ziangh hoc zengc njiec nyei fingx yie zungv maiv zunc cuotv ninh mbuo nyei wuov ndaangc maengc. Weic zuqc yie oix longc wuov deix fingx seix I^saa^laa^en Mienh mangc gaax ninh mbuo ei jienv Ziouv nyei jauv yangh yaac gan jienv mingh hnangv ninh mbuo nyei ong-taaix yangh nyei fai. Hnangv naaic Ziouv liouh njiec naaiv deix fingx-fingx mienh yiem naaiv norm deic-bung, maiv siepv-siepv nyei zunc ninh mbuo cuotv, yaac maiv jiu bun yiem Yo^su^waa nyei buoz-ndiev. Domh Jien. Da'3 zaang. Ho dauh gorngv, Liouh njiec yiem deic-bung nyei fingx. Da'1 mingh taux da'6 yiemc. Naaiv se Ziouv liouh njiec nyei fingx weic kauv dongh maiv caux Kaa^naa^an Mienh mborqv jiex jaax nyei I^saa^laa^en Mienh. Ninh kungx oix njaaux I^saa^laa^en Mienh nyei hoz doic, dongh maiv mborqv jiex jaax nyei zeiv-fun, hiuv duqv mborqv jaax nyei jauv. Zengc njiec nyei fingx maaih Fi^li^saa^die Mienh nyei biaa dauh bieiv zeiv caux Kaa^naa^an nyei yietc zungv mienh caux Sai^ndorn Mienh. Aengx maaih yiem Le^mbaa^norn Geh nyei Hi^wai Mienh, yiem Mbaa^an^he^mon Mbong mingh taux bieqc Haa^matv Zingh nyei jauv-kuv. Liouh njiec naaiv deix ziex fingx se weic seix I^saa^laa^en Mienh mangc gaax ninh mbuo muangx Ziouv hatc ninh mbuo nyei waac, se ninh longc Mose jiu bun ninh mbuo nyei ong-taaix nyei leiz-latc. Weic naaiv I^saa^laa^en Mienh cingx daaih yiem Kaa^naa^an Mienh, Hitv^tai Mienh, Aa^mo^lai Mienh, Be^li^si Mienh, Hi^wai Mienh caux Ye^mbutc Mienh mbu'ndongx. I^saa^laa^en Mienh mingh gorngv wuov deix mienh nyei sieqv daaih zoux auv, yaac bungx ninh mbuo ganh nyei sieqv bun wuov deix mienh nyei dorn, aengx fu-sux ninh mbuo nyei zienh. Ho dauh gorngv, Otc^ni^en. Da'7 mingh taux 11 yiemc. Ziux Ziouv mangc I^saa^laa^en Mienh zoux waaic sic, ninh mbuo la'kuqv Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh, ziouc mingh fu-sux wuov deix Mbaa^an caux Atc^taa^lotv zienh. Weic naaiv Ziouv za'gengh qiex jiez nouz haic I^saa^laa^en Mienh. Ninh ziouc zorqv ninh mbuo jiu bun yiem Me^so^po^taa^mie nyei hungh, Ku^chan^li^taa^im, nyei buoz-ndiev. I^saa^laa^en Mienh fu-sux Ku^chan^li^taa^im 8 hnyangx. Mv baac I^saa^laa^en Mienh heuc jienv tov Ziouv. Ziouv ziouc liepc dauh mienh daaih njoux ninh mbuo, se Kaalepv nyei youz, Kenatv nyei dorn, Otc^ni^en, njoux ninh mbuo. Ziouv nyei Singx Lingh njiec daaih yiem Otc^ni^en. Ninh ziouc zoux I^saa^laa^en Mienh nyei domh jien cuotv mingh mborqv jaax. Ziouv zorqv Me^so^po^taa^mie nyei hungh diex, Ku^chan^li^taa^im, jiu bun yiem Otc^ni^en nyei buoz-ndiev. Otc^ni^en ziouc hingh ninh mi'aqv. Deic-bung ziouc taaih baengh 40 hnyangx. Kenatv nyei dorn, Otc^ni^en, yaac guei seix mi'aqv. Ho dauh gorngv, Ehutv, 12 mingh taux 30 yiemc. Ziux Ziouv mangc I^saa^laa^en Mienh aengx zoux waaic sic. Ziouv buatc ninh mbuo zoux waaic sic, ninh ziouc bun Mo^apc Deic-Bung nyei hungh diex, Ekc^lon maaih qaqv mborqv hingh I^saa^laa^en Mienh. Ekc^lon heuc Aamon Mienh caux Aa^maa^lekv Mienh daaih gapv zunv doic mingh mborqv I^saa^laa^en Mienh, yaac caangv duqv daauh lomc zingh. I^saa^laa^en Mienh ziouc fu-sux Mo^apc nyei hungh diex Ekc^lon 18 hnyangx. Yiem gau I^saa^laa^en Mienh aengx heuc Ziouv tengx. Ziouv ziouc liepc dauh mienh daaih njoux ninh mbuo, se Mben^yaa^min Fingx, Gelaa nyei dorn, Ehutv. Ehutv mbienc buoz-kuaang. I^saa^laa^en Mienh heuc ninh fungx nzou-zinh mingh bun Mo^apc nyei Ekc^lon Hungh. Ehutv daav duqv zung nzuqc ndaauv, i maengx laic nyei, ndaauv yietc ndorqc, yaac nyatv jienv mbiaauc bung camv-zuih lui-ndaauv gu'nyuoz maengx. Ehutv ziouc dorh nzou-zinh mingh bun Mo^apc nyei hungh Ekc^lon. Ekc^lon ziangh duqv junc haic. Ehutv zorqv nzou-zinh bun liuz, ninh ziouc heuc dorh nzou-zinh nyei mienh nzuonx. Taux nitv fatv Gin^gaan nyei miuc-fangx, ninh aengx daaux sin nzuonx daaih gorngv mbuox hungh diex, Hungh diex aac, yie maaih deix bingx jienv nyei sic oix gorngv mbuox meih. Hungh diex gorngv, Sekv maah! Ninh nyei sin-hlen mienh yietc zungv ziouc yiem ninh nyei nza'hmien cuotv nzengc mi'aqv. Ehutv mingh lorz hungh diex. Hungh diex ganh zueiz jienv gu'nguaaic wuov nzangh biauv, laangh nyei wuov qongx. Ehutv gorngv, Yie maaih yiem Tin-Hungh daaih nyei fienx oix mbuox meih. Hungh diex yiem ninh nyei weic souv jiez daaih wuov zanc, Ehutv sung zaaix jieqv buoz yiem ninh nyei mbiaauc bung camv-zuih baeng cuotv nzuqc ndaauv daaih nzopv bieqc hungh diex nyei ga'sie. Liemh nzuqc jouv yaac bieqc muotv nzengc, zungv nzopv tong nqa'haav nqaang mingh. Orv junc beu jienv nzuqc ndaauv, Ehutv yaac maiv baeng nzuqc cuotv. Ehutv cuotv ga'nyiec daaih guon gu'nguaaic wuov nzangh biauv nyei gaengh aengx forv jienv. Ehutv ziouc mingh mi'aqv. Nqa'haav hungh diex nyei sin-hlen mienh daaih mangc buatc gu'nguaaic wuov nzangh biauv nyei gaengh forv jienv. Ninh mbuo gorngv, Nziex hungh diex yiem gu'nyuoz wuov qongx biauv jaiv buoz mv bei. Zuov lauh haic, haiz hnyouv maiv henh aqv, mv baac maiv buatc hungh diex koi gaengh. Ninh mbuo ziouc zorqv faah-zeih daaih koi mangc ziouc buatc ninh mbuo nyei ziouv bueix wuov ndau daic mi'aqv. Ninh mbuo yiem wuov zuov nyei ziangh hoc, Ehutv biaux ndutv mi'aqv. Ninh zungv jiex ndaangc wuov deix miuc-fangx nyei dorngx mingh taux Se^i^laa. Mingh taux ninh ziouc yiem E^faa^im mbong-aiv dorngx biomv jorng. I^saa^laa^en Mienh ziouc yiem mbong-aiv dorngx njiec daaih. Ehutv ziouc dorh jauv ninh mbuo mingh. Ninh gorngv mbuox ninh mbuo, Gan jienv yie mingh aqv, weic zuqc Ziouv zorqv meih mbuo nyei win-wangv Mo^apc Mienh jiu bun yiem meih mbuo nyei buoz-ndiev mi'aqv. Ninh mbuo ziouc gan jienv Ehutv njiec mingh caangv duqv jiex Jor^ndaen Ndaaih nyei jauv-bouc, yaac dangv jienv maiv bun yietc dauh Mo^apc Mienh jiex. Dongh wuov zanc ninh mbuo daix Mo^apc Mienh leih maiv go 10000 dauh. Yietc zungv ziangh duqv longx, maaih qaqv henv nyei mienh. Maiv maaih yietc dauh duqv cuotv singx maengc. Wuov hnoi Mo^apc Mienh suei, zuqc yiem I^saa^laa^en Mienh nyei buoz-ndiev. I^saa^laa^en Deic-Bung ziouc taaih baengh buangv 80 hnyangx. Ho dauh gorngv, Samgaa, 31 yiemc. Yiem Ehutv jiex mingh maaih Aan^natv nyei dorn, Samgaa. Ninh longc zunc ngongh biaav mborqv daic 600 dauh Fi^li^saa^die Mienh. Ninh yaac fih hnangv nyei njoux I^saa^laa^en Mienh. Domh Jien, da'feix zaang. Ho dauh gorngv, Nde^mbo^laa caux Mbaalakv, da'yietv mingh taux 24 yiemc. Ehutv guei seix liuz, nqa'haav ziux Ziouv mangc, I^saa^laa^en Mienh aengx zoux waaic sic. Weic naaiv Ziouv zorqv I^saa^laa^en Mienh jiu bun yiem Kaa^naa^an nyei hungh, Yaa^mbin, nyei buoz-ndiev. Yaa^mbin yiem Haaso Zingh gunv. Ninh nyei domh baeng-bieiv nyei mbuox heuc Si^se^laa. Si^se^laa yiem Haa^lo^setv Haa^go^yim. Weic zuqc Yaa^mbin Hungh maaih 600 jaax mborqv jaax nyei hlieqv-maah cie, yaac qaqv zeix I^saa^laa^en Mienh 20 hnyangx, I^saa^laa^en Mienh ziouc heuc jienv tov Ziouv tengx. Wuov zanc Lapv^bi^ndotc nyei auv mbuox heuc Nde^mbo^laa zoux douc waac mienh, dorh I^saa^laa^en Mienh. Ninh yiem E^faa^im mbong-aiv dorngx, Laamaa caux Mbetc^en Zingh mbu'ndongx, zueiz jienv Nde^mbo^laa nyei daauh ndiangx ga'ndiev. I^saa^laa^en Mienh mingh wuov lorz ninh weic bun ninh dunx sic. Nde^mbo^laa paaiv mienh mingh Napv^taa^li Deic, Ke^ndetc Zingh heuc Aa^mbi^no^am nyei dorn, Mbaa^lakv, daaih ziouc gorngv mbuox ninh, Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, paaiv meih, Mingh aqv. Dorh yietc waanc dauh Napv^taa^li Fingx caux Se^mbu^lun Fingx nyei mienh mingh Taa^mbo Mbong. Yie zungv oix bun Yaa^mbin Hungh nyei baeng-bieiv, Si^se^laa, liemh ninh mborqv jaax nyei maah-cie caux ninh nyei junh-baeng mingh taux Ki^sorn Ndaaih, yaac zorqv ninh jiu bun yiem meih nyei buoz-ndiev. Mbaa^lakv gorngv mbuox Nde^mbo^laa, Se gorngv meih caux yie mingh, yie mingh nyei. Meih maiv caux yie mingh nor, yie maiv mingh aqv. Nde^mbo^laa gorngv, Duqv nyei. Yie caux meih mingh. Mv baac meih mingh nyei jauv meih maiv duqv mengh dauh, weic zuqc Ziouv oix zorqv Si^se^laa jiu bun yiem dauh m'sieqv dorn nyei buoz-ndiev. Nde^mbo^laa ziouc jiez sin caux jienv Mbaa^lakv mingh taux Ke^ndetc Zingh. Mbaa^lakv ziouc heuc Se^mbu^lun caux Napv^taa^li Mienh mingh Ke^ndetc. Maaih yietc waanc dauh mienh gan ninh mingh. Nde^mbo^laa yaac caux jienv mingh. Kenai Mienh, He^mbe, leih nqoi Mose nyei nauz, Ho^mbapc, nyei zeiv-fun, Kenai Mienh, aengx corng ninh nyei ndopv-liuh yiem Saa^nan^nim Deic, nitv Ke^ndetc Zingh, yietc diuh domh mba'ong zuei ndiangx ga'hlen. Maaih mienh mingh mbuox Si^se^laa, Aa^mbi^no^am nyei dorn, Mbaa^lakv, taux Taa^mbo Mbong mi'aqv. Si^se^laa ziouc heuc nzoih ninh nyei 600 jaax mborqv jaax nyei hlieqv-maah-cie caux gan ninh nyei yietc zungv junh-baeng daaih zunv, ziouc yiem Haa^lo^setv Haa^go^yim mingh taux Ki^sorn Ndaaih. Nde^mbo^laa ziouc gorngv mbuox Mbaa^lakv, Mingh aqv, weic zuqc ih hnoi Ziouv zorqv Si^se^laa jiu bun yiem meih nyei buoz-ndiev. Ziouv mingh ndaangc meih. Mbaa^lakv ziouc njiec Taa^mbo Mbong yaac dorh jienv yietc waanc dauh mienh gan jienv ninh mingh. Ziouv zoux bun Si^se^laa caux ninh nyei yietc zungv mborqv jaax nyei maah-cie caux junh-baeng lunc nzengc ziouc zuqc Mbaa^lakv nyei nzuqc ndaauv daix. Si^se^laa ziouc njiec mborqv jaax nyei maah-cie tiux biaux mi'aqv. Mv baac Mbaa^lakv zunc jienv mborqv jaax nyei maah-cie caux junh-baeng mingh taux Haa^lo^setv Haa^go^yim. Si^se^laa nyei junh-baeng zuqc nzuqc ndaauv daix nzengc, maiv zengc yietc dauh aqv. Kungx maaih Si^se^laa tiux biaux jienv mingh taux Kenai Mienh, He^mbe, nyei auv, Yaa^en, nyei ndopv-liuh, weic zuqc Haaso Zingh nyei hungh, Yaa^mbin, caux Kenai Mienh nyei zeiv-fun, He^mbe, zoux doic horpc nyei. Yaa^en ziouc cuotv daaih zipv Si^se^laa. Ninh gorngv, Yie nyei ziouv aac, bieqc maah! Gunv bieqc daaih maah! Maiv dungx gamh nziex oc. Si^se^laa ziouc bieqc Yaa^en nyei ndopv-liuh mingh. Yaa^en yaac zorqv suangx daaih tengx ninh homc jienv. Si^se^laa gorngv mbuox Yaa^en, Yie jaang nqaatv haic. Tov bun deix wuom yie hopv. Yaa^en ziouc koi nyorx mbuoqc bun nyorx Si^se^laa hopv liuz, ziouc zorqv suangx homc jienv ninh. Si^se^laa gorngv mbuox Yaa^en, Tov meih souv jienv ndopv-liuh nyei gaengh ndaangc. Se gorngv maaih mienh daaih naaic meih, Maaih haaix dauh daaih naaiv fai? Meih oix zuqc gorngv, Maiv maaih. Mv baac Si^se^laa m'njormh duqv ndo haic, weic zuqc ninh kouv haic. He^mbe nyei auv, Yaa^en, zorqv norm corng ndopv-liuh nyei dongc caux zueih daaih hengx heng mingh taux Si^se^laa bueix nyei dorngx, mborng dongc bieqc Si^se^laa nyei mungh maaih ga'hlen, mborng tong taux ga'ndiev ndau. Si^se^laa ziang naaic daic mi'aqv. Mbaalakv zunc jienv Si^se^laa daaih taux wuov, Yaa^en ziouc cuotv mingh zipv ninh yaac gorngv, Bieqc maah! Yie nuqv dongh meih lorz wuov dauh mienh bun meih mangc. Mbaalakv ziouc bieqc ndopv-liuh buatc Si^se^laa daic mi'aqv, bueix jienv wuov ndopv-liuh gu'nyuoz. Maaih corng ndopv-liuh nyei dongc mborng tong ninh nyei mungh maaih ga'hlen. Wuov hnoi Tin-Hungh bun Kaa^naa^an nyei hungh, Yaa^mbin, yiem I^saa^laa^en Mienh nyei nza'hmien suei. I^saa^laa^en Mienh gunv zoux gunv henv zoux bun Kaa^naa^an nyei hungh, Yaa^mbin, zungv zoux taux bun ninh zuqc mietc nzengc mi'aqv. Domh Jien, da'5 zaang. Ho dauh gorngv, Nde^mbo^laa caux Mbaalakv nyei nzung. Da'1 mingh taux 31 yiemc. Wuov hnoi Nde^mbo^laa caux Aa^mbi^no^am nyei dorn, Mbaalakv, ziouc baaux naaiv diuh nzung. Oix zuqc ceng Ziouv weic zuangx bieiv zeiv dorh I^saa^laa^en Mienh baeqc fingx yaac nqoi eix tengx. Zuangx hungh diex aah! Muangx maah! Zuangx bieiv zeiv aac, oix zuqc baeng m'normh muangx. Yie oix baaux nzung ceng Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh. Ziouv aac, meih yiem Se^i cuotv wuov zanc, meih yiem E^ndom Deic cuotv jauv mingh nyei ziangh hoc, ndau ziouc dongz, lungh doz mbiungc njiec, mbuonx duih mbiungc njiec daaih. Mbong yiem Ziouv nyei nza'hmien dongz. Liemh Sinaai Mbong dorng jienv Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, dongz. Yiem Aa^natv nyei dorn, Saamgaa, nyei lungh ndiev, Yaa^en nyei seix, domh jauv maiv maaih mienh yangh. Yangh jauv nyei mienh kungx yangh jauv-dorn jauv-njuotv. Zoux lingh zoux ndeic nyei I^saa^laa^en Mienh dingh gong. Ninh mbuo dingh jienv taux yie, Nde^mbo^laa, jiex daaih, se dingh njiec zuov taux yie jiex daaih zoux I^saa^laa^en Mienh nyei maa. I^saa^laa^en Mienh ginv siang-zienh wuov zanc, mborqv jaax nyei jauv ziouc taux zingh gaengh aqv. Maiv buatc yietc norm torngv-baaih fai yietc diuh cang yiem biei waanc dauh I^saa^laa^en Mienh nyei mbu'ndongx. Yie nyei hnyouv jangx I^saa^laa^en nyei bieiv zeiv yaac jangx haic nqoi eix tengx nyei baeqc fingx oix zuqc ceng Ziouv. Meih geh lorh baeqc nyei mienh aah! Dongh zueiz jienv dimc geh orn nyei suangx caux yangh jauv mingh daaih nyei mienh, muangx maah! Muangx yiem zaangh wuom dorngx baaux nzung mienh nyei qiex. Ninh mbuo nzamc jienv gorngv Ziouv hingh jiex nyei sic, yaac gorngv I^saa^laa^en baeqc fingx duqv hingh jiex, Ziouv nyei baeqc fingx ziouc mingh wuov zingh gaengh. Nde^mbo^laa aah! Dorh jauv, dorh jauv, dorh jauv baaux nzung dorh jauv maah! Mbaalakv aah! Jiez daaih maah! O Aa^mbi^no^am nyei dorn aah! Dorh jienv meih caangv duqv daaih nyei mienh mingh aqv. Wuov zanc zengc njiec nyei mienh caux zoux hlo wuov deix njiec daaih, se Ziouv nyei baeqc fingx mborqv jaax henv nyei baeng mingh lorz ninh. Maaih gorn-buonv yiem Aa^maa^lekv nyei mienh yiem E^faa^im njiec daaih. Mben^yaa^min Mienh yiem meih nyei baeqc fingx mbu'ndongx gan jienv meih. Maaih bieiv zeiv yiem Maa^ki njiec daaih, yaac maaih domh baeng-bieiv yiem Se^mbu^lun njiec. I^saa^kaa nyei bieiv zeiv caux Nde^mbo^laa daaih. I^saa^kaa caux jienv Mbaalakv yaac daaih. Ninh mbuo gaanv gan jienv mingh bieqc horngz. Mv baac yiem Lu^mben nyei bungx-buonc mienh qaqv zaah mangc ganh nyei hnyouv. Meih mbuo weic haaix diuc yiem wuov ba'gi yungh laanh muangx biomv bun ba'gi yungh muangx nyei hlauv-ndongh nux nyei qiex? Lu^mben Mienh nyei bungx-buonc mienh qaqv zaah mangc ganh nyei hnyouv. Gi^le^aatc yiem wuov ngaanc ziqc Jor^ndaen Ndaaih. Ndaan Fingx weic haaix diuc yiem jienv wuov nzangv? Aa^se Fingx yiem jienv koiv-hlen maiv guen maiv sic nyei zoux biauv yiem ganh nyei nzangc-bouc ga'hlen. Se^mbu^lun Fingx maiv longc maengc nyei bieqc mingh mborqv jaax. Napv^taa^li Mienh yaac fih hnangv nyei yiem hlang nyei mborqv jaax ciangv. Yietc zungv hungh diex daaih taux ziouc mborqv jaax. Kaa^naa^an nyei zuangx hungh yiem Me^gitc^ndo nyei ndoqv-hlen, Taa^aa^nakv wuov mborqv jaax, mv baac ninh mbuo maiv duqv caangv nyaanh. Hleix yiem lungh tengx mborqv jaax, ziux ninh mbuo yangh nyei jauv mborqv Si^se^laa. Ki^son Ndaaih guaatv ninh mbuo mingh. Ki^son Ndaaih se loz-hnoi nyei ndaaih. Yie nyei hnyouv aac, gunv longc qaqv gan jienv mingh aqv. Wuov zanc maaz-deih caaiv ndau mbui haic. Ninh nyei maaz-gouv lorpc-lorpc nyei tiux mingh. Ziouv nyei fin-mienh gorngv, Zioux Me^lotv maah! Oix zuqc hniev-hniev nyei zioux Me^lotv Mienh, weic zuqc ninh mbuo maiv cuotv daaih tengx Ziouv, maiv tengx Ziouv mborqv mienh henv mienh. Puix duqv ceng camv jiex wuov dauh m'sieqv dorn se Kenai Mienh, He^mbe nyei auv, Yaa^en. Ninh se yiem ndopv-liuh gauh puix duqv ceng jiex nyei m'sieqv dorn. Si^se^laa tov wuom, Yaa^en bun ngongh nyorx. Longc jaaix nyei nzormc zaangh nyorx njiec daaih cunv bun ninh. Yaa^en sung buoz zorqv corng ndopv-liuh nyei dongc daaih, mbiaauc jieqv buoz nanv jienv mba'mborngh ngaengv. Ninh mborng Si^se^laa yietc nzunc, zungv mborqv ninh nyei m'nqorngv huv mi'aqv. Ninh mborng Si^se^laa nyei mungh maaih ga'hlen tong mingh. Si^se^laa king njiec ndau, king njiec Yaa^en nyei zaux-hlen. Ninh king njiec Yaa^en nyei zaux ga'hlen. Ninh king njiec haiz ninh daic wuov mi'aqv. Si^se^laa nyei maa yiem fong muonh wuov mangc. Ninh yiem fong muonh nyei piaeng heuc jienv gorngv, Ninh nyei mborqv jaax cie zoux haaix nyungc ndongc naaic ngaaih maiv nzuonx? Ninh nyei mborqv jaax maaz-cie nyei cie-yienh taux ih zanc fungc maiv haiz mbui? Ninh gauh cong-mengh jiex nyei juang-nyouz dau ninh. Si^se^laa nyei maa zungv dau ninh ganh gorngv, Ninh mbuo lorz jienv yaac bun nqoi mborqv jaax caangv duqv daaih nyei ga'naaiv maiv zeiz? Yietc dauh baeng duqv yietc dauh i dauh sieqv caangv duqv nyomc daaih nyei ga'naaiv weic Si^se^laa nyomc daaih congx jienv biangh nyei lui, i kuaaiv nyomc daaih congx daaih nyei ndie weic yie nyei jaang. Naaiv deix yietc zungv se mborqv jaax caangv duqv daaih nyei ga'naaiv. O Ziouv aac, tov bun meih nyei yietc zungv win-wangv hnangv naaiv nor zuqc mietc. Mv baac tov bun hnamv meih wuov deix hnangv mba'hnoi cuotv daaih yuoqv jiex nyei ziangh hoc. Deic-bung ziouc taaih baengh 40 hnyangx. Domh Jien, da'luoqc zaang. Hoc dauh gorngv, Ziouv ginv Gi^nde^on. Da'yietv mingh taux 40 yiemc. Ziux Ziouv mangc I^saa^laa^en Mienh aengx zoux waaic sic. Ziouv ziouc zorqv ninh mbuo jiu bun yiem Mi^ndien Mienh nyei buoz-ndiev 7 hnyangx. Mi^ndien Mienh gauh henv I^saa^laa^en Mienh. Laaix Mi^ndien Mienh zeix I^saa^laa^en Mienh, I^saa^laa^en Mienh yiem mbong zoux dorngx bingx. Ninh mbuo yiem mbaengx-ngaamc mbaengx-kuotv yaac zoux weih wuonv nyei dorngx. I^saa^laa^en Mienh haaix zanc zuangx ga'naaiv, Mi^ndien Mienh caux Aa^maa^lekv Mienh caux yiem dong bung nyei mienh caangv bieqc daaih mborqv ninh mbuo. Wuov deix mienh liepc ciangv wuov ndeic ziouc zoux waaic gaeng-zuangx mingh taux Gaasaa Zingh. Ninh mbuo maiv liouh yietc nyungc bun I^saa^laa^en Mienh nyanc. Ba'gi yungh, ngongh caux lorh zungv maiv liouh aqv. Naaiv deix mienh dorh jienv saeng-kuv caux ndopv-liuh daaih hnangv yietc guanh yietc guanh jopv-nyeic nor. Mienh caux lorh torh camv haic, zungv saauv maiv zienx. Ninh mbuo bieqc daaih hnangv naaiv nor zoux waaic deic-bung. I^saa^laa^en Mienh laaix Mi^ndien Mienh zoux nyei jauv jomc duqv kouv haic. Ninh mbuo ziouc heuc jienv tov Ziouv tengx. I^saa^laa^en Mienh laaix Mi^ndien Mienh tov Ziouv tengx wuov zanc, Ziouv ziouc paaiv dauh douc waac mienh daaih lorz I^saa^laa^en Mienh. Douc waac mienh gorngv, Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv, Yie dorh meih mbuo yiem I^yipv, dongh meih mbuo zuqc zoux nouh nyei deic-bung cuotv daaih. Yie njoux meih mbuo biaux ndutv I^yipv Mienh nyei buoz-ndiev caux zeix meih mbuo yietc zungv mienh nyei buoz-ndiev. Yie zunc ninh mbuo yiem meih mbuo nyei wuov ndaangc maengx cuotv naaiv norm deic-bung, yaac zorqv ninh mbuo nyei deic-bung jiu bun meih mbuo. Yie gorngv mbuox meih mbuo, Yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Meih mbuo yiem jienv Aa^mo^lai Mienh nyei deic-bung maiv dungx zaangc ninh mbuo nyei zienh. Mv baac meih mbuo maiv muangx yie nyei waac. Nqa'haav Ziouv nyei fin-mienh mingh O^faa^laa Laangz, zueiz jienv Aa^mbi^ye^se nyei zeiv-fun, Yo^aatc nyei mba'ong zueiz ndiangx ga'ndiev. Wuov zanc Yo^aatc nyei dorn, Gi^nde^on, yiem nyueih a'ngunc biouv nyei zorngh mborqv mbiauh witv weic bingx, maiv bun Mi^ndien Mienh buatc. Ziouv nyei fin-mienh hinc cuotv daaih bun Gi^nde^on buatc wuov zanc, fin-mienh gorngv, Daamv hlo nyei junh zeiv mienh aah! Ziouv caux meih yiem. Gi^nde^on dau ninh, Domh Gorx aac, se gorngv Ziouv caux yie mbuo yiem, yie mbuo weic haaix diuc buangh zuqc naaiv deix yietc zungv sic? Yie mbuo nyei ong-taaix gorngv mbuox yie mbuo, Ziouv dorh yie mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih. Wuov nyungc ninh zoux wuov deix mbuoqc horngh nyei sic jiex haaix mi'aqv? Ih zanc Ziouv guangc yie mbuo, bun yie mbuo zuqc yiem Mi^ndien Mienh nyei buoz-ndiev. Ziouv huin nzuonx daaih mangc Gi^nde^on aengx gorngv mbuox ninh, Oix zuqc longc meih maaih nyei qaqv mingh njoux I^saa^laa^en Mienh biaux ndutv Mi^ndien Mienh nyei buoz-ndiev. Yie paaiv meih mingh maiv zeiz? Gi^nde^on gorngv mbuox ninh, Ziouv aac, yie hnangv haaix nor haih njoux I^saa^laa^en Mienh? Yiem Maa^natv^se Fingx yie nyei die nyei douh zong se gauh faix jiex. Yiem yie nyei biauv zong mienh yie zoux faix jiex wuov dauh. Ziouv gorngv mbuox ninh, Yie zungv oix caux meih yiem. Meih ziouc mborqv hingh Mi^ndien Mienh ndongc mborqv nduqc laanh mienh hnangv. Gi^nde^on dau ninh, Se gorngv yie horpc meih nyei hnyouv nor, tov bun yie buatc norm jangx-hoc, yie ziouc hiuv duqv se dongh Ziouv caux yie gorngv waac. Tov meih maiv dungx gaengh mingh haaix. Zuov yie aengx daaih lorz meih, aengx dorh yie fongc horc nyei ga'naaiv daaih an meih nyei nza'hmien. Ziouv nyei fin-mienh gorngv, Yie laengz yiem naaiv zuov meih daaih taux. Gi^nde^on ziouc nzuonx biauv mingh liuc leiz dauh yungh dorn, yaac longc yietc tongv mbuonv zoux maiv an bingv nyei njuov. Ninh zorqv yungh orv an jienv jei, orv torng dapv jienv caeng ziouc dorh mingh yiem mba'ong zueiz ndiangx ga'ndiev an jienv fongc horc bun Ziouv nyei fin-mienh. Tin-Hungh nyei fin-mienh gorngv mbuox ninh, Zorqv orv caux maiv an bingv nyei njuov daaih an jienv naaiv norm la'bieiv gu'nguaaic. Zorqv orv torng dox jienv. Gi^nde^on ziouc ei jienv zoux. Ziouv nyei fin-mienh ziouc longc dongh ninh nanv jienv wuov diuh biaav nyei dueiv-mueiz coqv zuqc wuov deix orv caux maiv an bingv nyei njuov, ziouc maaih douz yiem wuov la'bieiv njopv cuotv daaih buov wuov deix orv caux njuov qui nzengc. Ziang naaic maiv buatc Ziouv nyei fin-mienh mi'aqv. Gi^nde^on zieqv duqv za'gengh benx Ziouv nyei fin-mienh, ninh ziouc gorngv, O Ziouv Tin-Hungh aac, kouv aqv loh! Yie hmien doix hmien duqv buatc liuz Ziouv nyei fin-mienh mi'aqv. Mv baac Ziouv gorngv mbuox ninh, Baengh orn aqv oc. Maiv dungx gamh nziex, meih maiv zuqc daic. Gi^nde^on ziouc yiem wuov weic Ziouv ceix norm ziec-dorngh yaac cuotv wuov norm dorngx nyei mbuox heuc, Ziouv se baengh orn, Wuov norm ziec-dorngh corc yiem Aa^mbi^ye^se Mienh nyei O^faa^laa Zingh taux ih jaax hnoi. Dongh naaic muonz Ziouv gorngv mbuox Gi^nde^on, Zorqv meih nyei die nyei da'nyeic wuov dauh ngongh gouv, dongh duqv sienx hnyangx wuov dauh. Oix zuqc caeqv nzengc meih nyei die weic Mbaa^an zienh ceix nyei ziec-dorngh, yaac goix ziec-dorngh ga'hlen nyei Aa^se^laa zienh nyeiz nyei fangx. Meih oix zuqc yiem naaiv norm wuonv nyei dorngx gu'nguaaic weic Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, longc la'bieiv ceix norm ziec-dorngh sung nyei, yaac longc meih goix daaih nyei Aa^se^laa zienh nyeiz nyei fangx zoux zaangh. Zorqv wuov dauh da'nyeic dauh ngongh gouv zoux buov ziec nyei ga'naaiv. Gi^nde^on ziouc dorh 10 dauh ninh nyei bou ei Ziouv mbuox nyei waac zoux. Lungh hnoi zanc ninh maiv gaamv zoux, weic zuqc ninh gamh nziex biauv zong mienh caux wuov norm zingh nyei mienh. Ninh ziouc lungh muonz zanc zoux. Da'nyeic ndorm, wuov norm zingh nyei mienh jiez sin daaih nziouv nyei buatc Mbaa^an nyei ziec-dorngh zuqc caeqv njiec. Ziec-dorngh ga'hlen nyei Aa^se^laa zienh nyeiz nyei fangx yaac zuqc goix nzengc. Maaih da'nyeic wuov dauh ngongh gouv yiem siang-ceix daaih nyei ziec-dorngh gu'nguaaic ziec jienv aqv. Ninh mbuo ziouc laanh naaic laanh, Naaiv haaix dauh zoux? Ninh mbuo zaah naaic ziouc zaah cuotv daaih gorngv, Yo^aatc nyei dorn, Gi^nde^on, zoux. Zingh nyei mienh doix Yo^aatc gorngv, Zorqv meih nyei dorn cuotv daaih bun yie mbuo daix aqv, weic zuqc ninh caeqv Mbaa^an nyei ziec-dorngh yaac goix ziec-dorngh ga'hlen nyei Aa^se^laa zienh nyeiz nyei fangx. Mv baac Yo^aatc dau daaih gox ninh nyei dorn wuov deix mienh, Meih mbuo oix tengx Mbaa^an nzaeng fai? Oix zoux sic div ninh fai? Haaix dauh tengx Mbaa^an nzaeng nor, maiv gaengh taux lungh ndorm, wuov dauh zungv zuqc daix daic. Se gorngv Mbaa^an za'gengh zoux zienh nor, maaih mienh caeqv ninh nyei ziec-dorngh, suei ninh weic ninh ganh nzaeng. Weic naaiv wuov hnoi ninh mbuo tengx Gi^nde^on cuotv mbuox heuc Ye^lupv^mbaa^an, eix leiz se bun Mbaa^an weic ninh ganh nzaeng, weic zuqc Gi^nde^on caeqv Mbaa^an nyei ziec-dorngh. Wuov zanc Mi^ndien Mienh caux Aa^maa^lekv Mienh yietc zungv caux dong bung nyei mienh gapv zunv jiex Jor^ndaen Ndaaih, liepc ciangv yiem Yitv^le^en Horngz. Ziouv nyei Singx Lingh ziouc njiec daaih yiem Gi^nde^on. Gi^nde^on ziouc biomv jorng heuc Aa^mbi^ye^se Mienh daaih zunv gan ninh mingh. Ninh paaiv douc fienx mienh mingh gormx Maa^natv^se, heuc ninh mbuo daaih gan ninh mingh. Ninh aengx bun mienh mingh mbuox Aa^se Mienh, Se^mbu^lun Mienh caux Napv^taa^li Mienh. Wuov deix yaac daaih caux Gi^nde^on mbuo gapv jienv doic. Gi^nde^on gorngv mbuox Tin-Hungh, Se gorngv meih longc yie nyei buoz njoux I^saa^laa^en Mienh hnangv meih gorngv nor, wuov nyungc yie zorqv ba'gi yungh biei an jienv mborqv mbiauh ciangv. Se gorngv kungx bun mbiungc-suiv pinx ba'gi yungh biei ndorn hnangv, huing gormx ba'gi yungh biei ga'hlen nyei ndau nqaai, yie ziouc hiuv duqv meih za'gengh oix longc yie nyei buoz njoux I^saa^laa^en Mienh hnangv meih gorngv nor. Yaac za'gengh hnangv wuov nor. Da'nyeic ndorm nziouv nyei, Gi^nde^on zorqv ba'gi yungh biei daaih nanv, nanv duqv yietc nzormc mbiungc-suiv. Gi^nde^on ziouc gorngv mbuox Tin-Hungh, Tov maiv dungx qiex jiez yie, aengx bun yie seix yietc nzunc hnangv. Tov bun yie longc naaiv deix ba'gi yungh biei aengx seix nzunc. Naaiv nzunc tov bun ba'gi yungh biei nqaai, mv baac huing gormx ga'hlen bun mbiungc-suiv pinx ndorn nzengc. Wuov muonz Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux. Kungx ba'gi yungh biei mborngx nqaai nyei mv baac huing gormx nyei ndau mbiungc-suiv pinx ndorn nzengc. Domh Jien, da'cietv zaang. Hoc dauh gorngv, Gi^nde^on mborqv hingh Mi^ndien Mienh. 1 mingh taux 25 yiemc. Ye^lupv^mbaa^an se Gi^nde^on caux jienv gan ninh wuov deix mienh jiez sin nziouv nyei mingh liepc ciangv yiem Haalotv Wuom-Zingv ga'hlen. Mi^ndien Mienh nyei ciangv yiem ninh mbuo nyei baqv bung, nitv fatv Mo^le Mbong. Ziouv gorngv mbuox Gi^nde^on, Gan meih nyei mienh ba'laqc camv haic. Yie ziouc maiv haih zorqv Mi^ndien Mienh jiu bun yiem meih mbuo nyei buoz-ndiev. Nzauh heix I^saa^laa^en Mienh oix ceng-hlo doix yie gorngv, Yie mbuo ganh nyei qaqv njoux cuotv yie mbuo ganh. Weic naaiv meih oix zuqc zunh bun zuangx mienh muangx. Haaix dauh gamh nziex sin zinx jienv yiem nor, wuov dauh gunv leih Gi^le^aatc Mbong nzuonx biauv aqv. Wuov zanc maaih 24000 dauh mienh nzuonx biauv, zengc njiec 10000 dauh yiem wuov hnangv. Ziouv gorngv mbuox Gi^nde^on, Gan meih nyei mienh corc camv haic. Meih oix zuqc dorh ninh mbuo mingh taux wuom. Yiem wuov yie ziouc weic meih seix ninh mbuo. Yie gorngv mbuox meih, bun naaiv dauh caux meih mingh, wuov dauh oix zuqc caux meih mingh. Yie mbuox meih, maiv dungx bun naaiv dauh caux meih mingh, wuov dauh maiv duqv mingh aqv. Gi^nde^on ziouc dorh wuov deix mienh njiec taux wuom-hlen. Ziouv gorngv mbuox Gi^nde^on, Da'faanh longc mbietc mbiec wuom hnangv juv wuov deix, oix zuqc bun ninh mbuo ganh yiem norm dorngx. Gueic njiec hopv wuom wuov deix yaac oix zuqc bun ganh yiem norm dorngx. Longc buoz puangv wuom faaux daaih mbiec wuov deix maaih 300 dauh. Zengc njiec wuov deix yietc zungv gueic njiec hopv. Ziouv gorngv mbuox Gi^nde^on, Yie oix longc mbiec wuom naaiv deix 300 dauh weic njoux meih mbuo zorqv Mi^ndien Mienh jiu bun yiem meih nyei buoz-ndiev. Zengc njiec wuov deix gunv bun gorqv-mienh nzuonx gorqv-mienh nyei biauv aqv. Gi^nde^on bun wuov deix zengc njiec nyei mienh nzuonx ninh mbuo ganh nyei biauv, mv baac ninh liouh njiec wuov deix 300 dauh. Ninh mbuo yaac longc nzuonx biauv wuov deix mienh nyei bienh fuix caux jorng. Mi^ndien Mienh nyei ciangv yiem Gi^nde^on wuov ndiev maengx nyei horngz. Dongh naaic muonz Ziouv gorngv mbuox Gi^nde^on, Jiez sin daaih njiec mingh mborqv Mi^ndien Mienh nyei ciangv, weic zuqc yie zorqv ninh mbuo jiu bun yiem meih nyei buoz-ndiev. Mv baac se gorngv meih gamh nziex maiv gaamv mingh nor, gunv dorh meih nyei bou, Bulaa, caux jienv meih mingh wuov norm ciangv. Meih duqv muangx haiz ninh mbuo gorngv haaix nyungc, nqa'haav meih ziouc maaih qaqv henv jiez daaih, haih njiec mingh mborqv wuov norm ciangv. Gi^nde^on ziouc dorh jienv ninh nyei bou, Bulaa, njiec mingh taux win-wangv nyei ciangv ga'hlen baeng zuov nyei dorngx. Mi^ndien Mienh, Aa^maa^lekv Mienh caux dong bung nyei mienh yiem wuov norm horngz ndongc jopv-nyeic camv. Ninh mbuo nyei lorh torh camv gau, saauv zungv maiv zienx, ndongc koiv-hlen nyei saa-ziou camv. Gi^nde^on mingh taux wuov zanc, maaih dauh mienh gorngv ninh mbeix nyei mbeix bun ninh nyei doic muangx. Ninh gorngv, Yie mbeix norm mbeix nor, yie mbeix buatc maaih norm mbaali njuov njangx bieqc Mi^ndien Mienh nyei ciangv zong zuqc ndopv-liuh mbaang, zungv mbienv nzuonx mbitv mbeih nyei yiem wuov ndau. Ninh nyei doic dau, Naaiv se I^saa^laa^en Mienh, Yo^aatc nyei dorn, Gi^nde^on, nyei nzuqc ndaauv. Tin-Hungh zorqv Mi^ndien Mienh caux yietc zungv jun-baeng jiu bun yiem ninh nyei buoz-ndiev mi'aqv. Gi^nde^on haiz liuz naaiv norm mbeix caux porv mbeix nyei eix leiz, ninh ziouc baaix Tin-Hungh. Baaix liuz, ninh nzuonx I^saa^laa^en Mienh nyei ciangv mingh gorngv, Jiez sin daaih maah! Ziouv zungv zorqv Mi^ndien Mienh nyei jun-baeng jiu bun yiem meih mbuo nyei buoz-ndiev. Gi^nde^on ziouc zorqv wuov deix 300 dauh baeng bun nqoi zoux buo guanh. Ninh bun dauh dauh nanv jienv jorng caux nie-morh kungx dapv douc baav gu'nyuoz. Gi^nde^on mbuox ziangx ninh mbuo, Meih mbuo mangc yie maah! Yie hnangv haaix nor zoux, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Taux ciangv ga'hlen baeng zuov nyei dorngx yie zoux haaix nyungc meih mbuo yaac gan jienv zoux. Yie caux gan yie wuov deix biomv jorng nyei ziangh hoc, meih mbuo weih gormx Mi^ndien Mienh nyei ciangv nyei mienh oix zuqc biomv meih mbuo nyei jorng yaac heuc jienv gorngv, Weic Ziouv yaac weic Gi^nde^on. Gi^nde^on caux gan ninh wuov deix 100 dauh mienh ziouc mingh taux ciangv ga'hlen ndaamv muonz nyei dorngx. Doix Mi^ndien Mienh coqv hoqc tiuv liuz siouv gaeng mienh nyei ziangh hoc, Gi^nde^on mbuo ziouc biomv ninh mbuo nyei jorng yaac mborqv huv dongh ninh mbuo nanv jienv nyei nie-mor. Buo guanh baeng zungv biomv jorng yaac mborqv huv nie-mor. Zaaix jieqv buoz nanv jienv douz-baav, mbiaauc jieqv buoz nanv jienv ninh mbuo oix biomv nyei jorng. Ninh mbuo yaac heuc jienv gorngv, Nzuqc ndaauv weic Ziouv yaac weic Gi^nde^on. Gi^nde^on mbuo gorqv-mienh souv jienv gorqv-mienh nyei dorngx weih gormx ciangv. Mi^ndien nyei jun-baeng mbiouh mbiouh nyei heuc jienv tiux biaux. Gi^nde^on mbuo biomv 300 norm jorng wuov zanc, Ziouv bun gormx wuov norm ciangv nyei Mi^ndien Mienh longc nzuqc ndaauv, meih daix yie, yie daix meih. Jun-baeng biaux gan Se^le^laa Mungv mingh taux Mbetc^qitv^taa Mungv, aengx mingh taux Aa^mben^me^ho^laa Mungv, nitv Tapv^mbatc Saengv nyei gapv-jaaix. Gi^nde^on heuc Napv^taa^li, Aa^se caux yietc zungv Maa^natv^se Deic nyei I^saa^laa^en Mienh cuotv daaih tengx zunc Mi^ndien Mienh mingh. Gi^nde^on bun douc fienx mienh cuotv mingh gormx E^faa^im nyei mbong-aiv dorngx mbuox mienh, Njiec daaih tengx jienv mborqv Mi^ndien Mienh, yaac yiem ninh mbuo nyei wuov ndaangc maengx caangv jiex Jor^ndaen Ndaaih nyei norm-norm jauv-bouc mingh taux Mbetc^mbaa^laa^aa Saengv. Wuov deix douc fienx mienh heuc E^faa^im nyei zuangx mienh cuotv daaih. Ninh mbuo ziouc caangv duqv Jor^ndaen Ndaaih nyei wuom-bouc mingh taux Mbetc^mbaa^laa^aa. Ninh mbuo yaac zorqv duqv i dauh Mi^ndien Mienh nyei bieiv zeiv, O^lepv caux Se^epc. Ninh mbuo yiem O^lepv nyei la'bieiv-mbaengx daix O^lepv, yaac yiem Se^epc nyei nyueih a'ngunc biouv nyei zorngh daix Se^epc, aengx zunc jienv Mi^ndien Mienh mingh. Ninh mbuo yaac dorh O^lepv caux Se^epc nyei m'nqorngv daaih taux Jor^ndaen Ndaaih dong bung maengx bun Gi^nde^on. Domh Jien, da'betv zaang. Ho dauh gorngv, Gi^nde^on zorqv Ze^mbaa caux Sanx^mun^naa. Da'yietv mingh taux 21 yiemc. E^faa^im Mienh ziouc gorngv Gi^nde^on. Ninh mbuo gorngv, Meih weic haaix diuc hnangv naaiv nor zoux bun yie mbuo? Meih cuotv mingh caux Mi^ndien Mienh mborqv jaax wuov zanc, meih weic haaix diuc maiv heuc yie mbuo caux jienv meih mingh mborqv? Ninh mbuo ziouc qaqv gorngv Gi^nde^on. Gi^nde^on dau ninh mbuo, Yie zoux nyei fungc haih beiv duqv taux meih mbuo zoux nyei sic? E^faa^im Mienh nzaaux zengc njiec nyei a'ngunc biouv zungv gauh longx Aa^mbi^ye^se gaeqv daaih nyei yietc torngx a'ngunc biouv maiv zeiz? Tin-Hungh zorqv Mi^ndien Mienh nyei bieiv zeiv, O^lepv caux Se^epc, jiu bun yiem meih mbuo nyei buoz-ndiev. Yie zoux nyei sic fungc haih beiv duqv taux meih mbuo zoux nyei? Gi^nde^on hnangv naaiv nor gorngv liuz, E^faa^im Mienh nyei ga'qiex cingx daaih fiu. Gi^nde^on caux gan ninh wuov deix 300 dauh baeng, maiv gunv ninh mbuo mau haic, ninh mbuo corc zunc jienv Mi^ndien Mienh mingh ziouc jiex wuov ngaanc ziqc Jor^ndaen Ndaaih mi'aqv. Gi^nde^on gorngv mbuox Sukv^kotv Zingh nyei mienh, Tov meih mbuo bun deix njuov gan yie daaih nyei baeng nyanc. Ninh mbuo kouv haic aqv. Yie corc zunc jienv Mi^ndien Mienh nyei hungh diex, Ze^mbaa caux Sanx^mun^naa. Mv baac Sukv^kotv Zingh nyei jien gorngv, Ze^mbaa caux Sanx^mun^naa zungv yiem jienv meih nyei buoz-ndiev. Yie mbuo cingx daaih oix zuqc bun njuov meih nyei jun-baeng fai? Gi^nde^on ziouc gorngv, Hnangv naaic Ziouv zorqv Ze^mbaa caux Sanx^mun^naa jiu bun yiem yie nyei buoz-ndiev. Yie ziouc longc deic-bung-huaang nyei njimv-cou njimv-muonc daaih mborqv meih mbuo nyei sin. Ninh yiem naaic faaux taux Ben^nu^en Zingh yaac fih hnangv nyei gorngv mbuox Ben^nu^en Mienh. Mv baac Ben^nu^en Mienh dau hnangv Sukotv Mienh dau nor. Ninh ziouc gorngv mbuox Ben^nu^en Mienh, Zuov yie baengh orn nyei nzuonx taux naaiv nyei ziangh hoc, yie oix mborqv mbaang naaiv deix siouv zingh nyei lauh. Wuov zanc Ze^mbaa caux Sanx^mun^naa caux ninh mbuo nyei 15000 dauh baeng yiem Kaan^ko Zingh. Ninh mbuo dong bung mienh zengc njiec nyei jun-baeng maaih mbuoqc naaiv, weic zuqc yietc sinx 20000 dauh nanv nzuqc ndaauv nyei jun-baeng zuqc daix daic mi'aqv. Gi^nde^on gan jienv deic-bung youh corng ndopv-liuh wuov deix mienh nyei jauv mingh No^mbaa caux Yokv^mbe^haa Zingh nyei dong bung maengx, bieqc mingh mborqv Mi^ndien Mienh nyei jun-baeng guanh, weic zuqc wuov deix baeng yaac maiv gorqv-jaang. Mi^ndien Mienh nyei i dauh hungh, Ze^mbaa caux Sanx^mun^naa, biaux mv baac Gi^nde^on zunc jienv mingh zorqv ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo nyei jun-baeng lunc nzengc. Yo^aatc nyei dorn, Gi^nde^on, mborqv liuz jaax ziouc yangh jiex Heletv Mbong wuov diuh jauv nzuonx. Ninh zorqv duqv dauh Sukotv Zingh nyei houh saeng daaih zaah naaic ninh. Wuov dauh dorn ziouc fiev 77 dauh Sukotv Mienh nyei jien nyei mbuox, se wuov norm zingh nyei mienh gox. Gi^nde^on ziouc daaih lorz Sukotv Zingh nyei mienh yaac gorngv, Mangc Ze^mbaa caux Sanx^mun^naa maah! Zinh ndaangc meih mbuo huotv yie gorngv, Ze^mbaa caux Sanx^mun^naa zungv yiem jienv meih nyei buoz-ndiev yie mbuo cingx daaih oix zuqc bun njuov gan meih mau kouv nyei mienh fai? Gi^nde^on ziouc zorqv wuov norm zingh nyei mienh gox daaih, longc deic-bung-huaang nyei njimv-cou njimv-muonc mborqv weic njaaux Sukotv Zingh nyei mienh. Ninh yaac caeqv guangc siouv Ben^nu^en Zingh nyei lauh, yaac daix wuov norm zingh nyei mienh. Gi^nde^on naaic Ze^mbaa caux Sanx^mun^naa, Meih mbuo yiem Taa^mbo Mbong daix wuov deix mienh nyei hmien mueic ziangh daaih hnangv haaix nor? Ninh mbuo dau, Ninh mbuo ziangh daaih hnangv meih, buatc ninh mbuo dauh dauh hnangv hungh dorn nor. Gi^nde^on ziouc gorngv, Wuov deix mienh zoux yie nyei cien muoz-doic, se yie nyei maa nyei dorn. Yie ziangv jienv ziangh jienv nyei Ziouv, se gorngv meih mbuo maiv daix ninh mbuo nor, yie yaac maiv daix meih mbuo aqv. Gi^nde^on ziouc heuc ninh nyei dorn-la'gauv, Ye^te, Daix ninh mbuo maah! Mv baac ninh nyei dorn maiv gaamv baeng nzuqc ndaauv cuotv. Ninh gamh nziex haic weic zuqc ninh nyei hnyangx-jeiv corc lunx. Ze^mbaa caux Sanx^mun^naa ziouc gorngv, Meih ganh daix yie mbuo maah! Mienh hnangv haaix nor, ninh nyei qaqv yaac hnangv wuov nor. Gi^nde^on ziouc daix Ze^mbaa caux Sanx^mun^naa daic. Gi^nde^on yaac zorqv ninh mbuo nyei zorng lorh torh nyei jaang wuov deix ga'naaiv mi'aqv. Hoc dauh gorngv, Gi^nde^on zoux efotv. 22 mingh taux 27 yiemc. I^saa^laa^en Mienh gorngv mbuox Gi^nde^on, Tov meih gunv yie mbuo, meih caux meih nyei dorn caux meih nyei fun, weic zuqc meih njoux yie mbuo biaux ndutv Mi^ndien Mienh nyei buoz-ndiev. Gi^nde^on gorngv mbuox ninh mbuo, Yie maiv gunv meih mbuo. Yie nyei dorn yaac maiv gunv meih mbuo. Ziouv ganh oix gunv meih mbuo. Gi^nde^on aengx gorngv mbuox ninh mbuo, Yie maaih yietc nyungc yie oix tov meih mbuo. Tov meih mbuo gorqv-mienh zorqv dongh meih mbuo caangv daaih nyei m'normh hiun bun yie. Ninh mbuo nyei win-wangv dangh jiem m'normh hiun weic zuqc ninh mbuo benx I^saa^maa^en Mienh. Ninh mbuo dau Gi^nde^on, Yie mbuo a'hneiv bun meih. Ninh mbuo ziouc zorqv deix domh lui taan jienv ndau. Gorqv-mienh ziouc zorqv gorqv-mienh caangv daaih nyei jiem m'normh hiun an jienv wuov deix lui gu'nyuoz. Gi^nde^on tov daaih nyei jiem m'normh hiun maaih hniev-daauh leih maiv go 12 joih jiem. Cuotv liuz naaiv aengx maaih Mi^ndien Hungh zorng sin nyei siou-setv caux dangh jaang nyei ga'naaiv caux lui-ndaauh luoqc, liemh zorng lorh torh nyei jaang nyei limc. Gi^nde^on ziouc longc naaiv deix jiem zoux efotv an jienv ninh ganh nyei buonv-zingh, O^faa^laa. I^saa^laa^en nyei zuangx mienh ziouc maaih hieh hnyouv mingh wuov baaix. Naaiv norm efotv ziouc hnangv diuc hlang hlopv Gi^nde^on caux ninh nyei zeiv-fun. Ho dauh gorngv, Gi^nde^on guei seix. 28 mingh taux 35 yiemc. Hnangv naaic Mi^ndien Mienh suei I^saa^laa^en Mienh yietc liuz cau m'nqorngv maiv jiex aqv. Yiem Gi^nde^on nyei seix zeiv, deic-bung taaih-baengh 40 hnyangx. Yo^atc nyei dorn, Ye^lupv^mbaa^an, nzuonx mingh yiem ninh ganh nyei biauv. Gi^nde^on maaih 70 dauh cien dorn, weic zuqc ninh maaih auv camv. Gi^nde^on nyei jaax-zeih auv yiem Se^kem Zingh yaac yungz duqv dauh dorn bun ninh. Gi^nde^on tengx cuotv mbuox heuc Aa^mbi^me^lekv. Yo^atc nyei dorn, Gi^nde^on, hnyangx-jeiv gox guei seix mi'aqv, zangx jienv Aa^mbi^ye^se Mienh nyei mungv, O^faa^laa, Gi^nde^on nyei die, Yo^atc nyei zouv. Gi^nde^on guei seix liuz, nqa'haav I^saa^laa^en Mienh aengx maaih hieh hnyouv mingh baaix Mbaa^an zienh. Ninh mbuo zaangc Mbaa^an^mbe^litv zoux ninh mbuo nyei zienh. I^saa^laa^en Mienh maiv jangx Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh, dongh njoux ninh mbuo biaux ndutv weih gormx ninh mbuo wuov deix yietc zungv win-wangv nyei buoz-ndiev. Ninh mbuo yaac bungx ndortv maiv maaih en-zingh winh bun Ye^lupv^mbaa^an, se Gi^nde^on nyei hmuangv doic, weic Gi^nde^on tengx I^saa^laa^en Mienh zoux nyei yietc zungv kuv sic. Domh Jien, da'juov zaang. Ho dauh gorngv, Aa^mbi^me^lekv, da'yietv mingh taux 57 yiemc. Ye^lupv^mbaa^an nyei dorn, Aa^mbi^me^lekv, mingh Se^kem Zingh lorz ninh nyei maa nyei cien-ceqv, aengx gorngv mbuox ninh mbuo caux ninh mbuo nyei bung-buonc mienh, Tov naaic gaax Se^kem Zingh nyei zuangx baeqc fingx, weic meih mbuo haaix nyungc gauh longx? Meih mbuo oix bun Ye^lupv^mbaa^an nyei 70 dauh dorn gunv meih mbuo fai bun nduqc dauh gunv gauh longx? Jangx jienv oc. Yie se caux meih mbuo juangc nziaamv-fei. Ninh nyei maa nyei cien-ceqv ziouc douc naaiv deix waac bun Se^kem Zingh nyei zuangx mienh muangx. Se^kem Zingh nyei mienh nyei hnyouv ziouc bieqc Aa^mbi^me^lekv wuov bung mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo gorngv, Ninh m'daaih zoux yie mbuo nyei gorx-youz. Ninh mbuo zorqv Mbaa^an^mbe^litv miuc-biauv nyei 70 norm nyaanh bun Aa^mbi^me^lekv. Aa^mbi^me^lekv ziouc dorh wuov deix nyaanh mingh cingv deix maiv gunv maengc nyei mienh waaic mienh daaih gan ninh. Ninh ziouc mingh O^faa^laa Zingh, ninh nyei die nyei biauv, zorqv ninh nyei cien gorx cien youz, se Ye^lupv^mbaa^an nyei 70 dauh dorn, yiem yietc norm la'bieiv gu'nguaaic daix. Kungx zengc Ye^lupv^mbaa^an nyei dorn-laai, Yo^taam, weic zuqc ninh bingx jienv. Se^kem Zingh nyei mienh caux Mbetc^min^lo nyei mienh yietc zungv ziouc gapv zunv yiem Se^kem Zingh nitv zienh nyei ndiouh, mba'ong zuei ndiangx ga'hlen, liepc Aa^mbi^me^lekv zoux hungh. Maaih mienh zorqv naaiv deix sic mingh mbuox Yo^taam. Ninh ziouc faaux Ge^li^sim Mbong-ningv heuc mbui nyei mbuox Se^kem Mienh, Se^kem Zingh nyei mienh aah! Tov muangx yie weic bun Tin-Hungh haih muangx meih mbuo. Maaih hnoi nor, yietc zungv ndiangx cuotv mingh oix liepc diuh ndiangx zoux ninh mbuo nyei hungh. Ninh mbuo ziouc gorngv mbuox diuh ga'lanv ndiangx, Tov meih zoux hungh gunv yie mbuo. Mv baac ga'lanv ndiangx dau, Yie oix zuqc guangc jienv yie nyei youh, dongh longc weic taaih zienh yaac taaih baamh mienh, weic zoux hungh gunv meih mbuo fai? Wuov deix ndiangx ziouc mingh gorngv mbuox ngongh nyorx ndiangx, Tov meih zoux hungh gunv yie mbuo. Ngongh nyorx ndiangx dau, Yie oix zuqc guangc jienv gaam nyei, kuv nyei biouv weic zoux hungh gunv meih mbuo fai? Wuov deix ndiangx ziouc mingh gorngv mbuox a'ngunc hmei, Tov meih zoux hungh gunv yie mbuo. Mv baac a'ngunc hmei dau, Yie oix zuqc guangc jienv yie nyei a'ngunc diuv, dongh bun zienh caux baamh mienh a'hneiv nyei diuv, weic zoux hungh gunv meih mbuo fai? Zuangx ndiangx ziouc mingh gorngv mbuox maaih njimv nyei ndiangx-fomv, Tov meih zoux hungh gunv yie mbuo. Maaih njimv nyei ndiangx-fomv dau wuov deix ndiangx, Se gorngv meih mbuo za'gengh oix liepc yie zoux meih mbuo nyei hungh nor, meih mbuo oix zuqc yiem yie ga'ndiev bingx laangh. Maiv zeiz aeqv, tov bun douz yiem maaih njimv nyei ndiangx-fomv cuotv daaih buov Le^mbaa^norn nyei si^ndaa zongh ndiangx qui nzengc. Yo^taam aengx gorngv, Meih mbuo ih zanc liepc Aa^mbi^me^lekv zoux hungh, meih mbuo ziepc zuoqv hnyouv zingx nyei fai? Meih mbuo yaac zoux longx bun Ye^lupv^mbaa^an caux ninh nyei hmuangv doic, yaac zoux puix winh bun ninh weic ninh zoux jiez daaih nyei sic fai? Zinh ndaangc yie nyei die maiv longc maengc nyei mborqv jaax weic njoux meih mbuo biaux ndutv Mi^ndien Mienh nyei buoz-ndiev. Mv baac ih hnoi meih mbuo ngaengc yie nyei die nyei hmuangv doic, yiem yietc norm la'bieiv gu'nguaaic daix ninh nyei 70 dauh dorn. Meih mbuo yaac liepc Ye^lupv^mbaa^an nyei nouh beiz nyei dorn, Aa^mbi^me^lekv, zoux hungh gunv Se^kem Zingh nyei baeqc fingx, weic zuqc ninh zoux meih mbuo nyei muoz-doic. Se gorngv ih hnoi meih mbuo ziepc zuoqv hnyouv zingx nyei zoux, yaac zoux baengh fim nyei sic bun Ye^lupv^mbaa^an caux ninh nyei hmuangv doic nor, gunv a'hneiv Aa^mbi^me^lekv maah! Yaac bun ninh a'hneiv meih mbuo. Mv baac se gorngv maiv zeiz, tov bun douz yiem Aa^mbi^me^lekv cuotv daaih buov qui Se^kem Zingh caux Mbetc^min^lo nyei mienh, yaac bun douz yiem Se^kem Zingh caux Mbetc^min^lo cuotv daaih buov qui Aa^mbi^me^lekv. Yo^taam ziouc gaanv jienv biaux mingh yiem Mbe^e, weic zuqc ninh gamh nziex ninh nyei gorx, Aa^mbi^me^lekv. Aa^mbi^me^lekv gunv I^saa^laa^en Mienh duqv 3 hnyangx. Tin-Hungh bun dauh hieh guaiv mienv bieqc Aa^mbi^me^lekv caux Se^kem Mienh nyei mbu'ndongx. Se^kem Zingh nyei mienh ziouc mbienv hnyouv bun Aa^mbi^me^lekv. Naaiv se weic jaauv win bun Aa^mbi^me^lekv caux Se^kem Zingh nyei baeqc fingx laaix ninh mbuo zoux doqc bun Ye^lupv^mbaa^an nyei 70 dauh dorn nyei orqv sic. Naaiv deix daix mienh liouc nziaamv cuotv nyei zuiz ndortv zuqc Aa^mbi^me^lekv caux Se^kem Zingh nyei mienh, weic ninh mbuo tengx Aa^mbi^me^lekv daix ninh nyei muoz-dorn doic. Se^kem Zingh nyei mienh bun mienh bingx jienv mbong gu'nguaaic, zuov zorqv Aa^mbi^me^lekv. Da'faanh jiex wuov diuh jauv nyei mienh, ninh mbuo yaac luv nzengc mi'aqv. Mv baac maaih deix mienh zorqv naaiv deix sic mingh mbuox Aa^mbi^me^lekv. E^mbetc nyei dorn, Gaa^an, caux ninh nyei gorx-youz bieqc Se^kem Zingh. Se^kem Zingh nyei mienh ziouc bungx hnyouv ninh. Ninh mbuo cuotv mingh taux a'ngunc huingx gaeqv a'ngunc biouv daaih nyueih, ziouc yiem ninh mbuo nyei zienh nyei miuc-biauv mbenc nyanc mbenc hopv, yaac zioux Aa^mbi^me^lekv. E^mbetc nyei dorn, Gaa^an, ziouc gorngv, Aa^mbi^me^lekv dongh haaix dauh? Mbuo Se^kem Mienh yaac dongh haaix dauh cingx daaih oix zuqc fu-sux ninh? Aa^mbi^me^lekv zoux Ye^lupv^mbaa^an nyei dorn. Se^mbun zoux ninh nyei borng-buoz mienh maiv zeiz? Mbuo horpc zuqc fu-sux Se^kem nyei die, Haa^mo. Mbuo fungc oix zuqc fu-sux Aa^mbi^me^lekv? Feix duqv naaiv deix baeqc fingx yiem yie nyei buoz-ndiev, yie ziouc zorqv Aa^mbi^me^lekv tutv njiec. Yie zungv oix gorngv mbuox Aa^mbi^me^lekv, Jaa meih nyei jun-baeng guanh camv jienv faaux yaac cuotv daaih maah! Gunv wuov norm zingh nyei jien, Se^mbun, haiz E^mbetc nyei dorn, Gaa^an, gorngv nyei waac, ninh za'gengh qiex jiez haic. Ninh ziouc bun douc fienx mienh mingh Aa^lu^maa Mungv gorngv mbuox Aa^mbi^me^lekv, Mangc maah! E^mbetc nyei dorn, Gaa^an, caux jienv ninh nyei gorx-youz daaih Se^kem Zingh coqv naaiv norm zingh nyei mienh caux meih doix-dekc. Weic naaiv meih caux gan meih nyei mienh lungh muonz zanc oix zuqc mingh bingx jienv wuov ndeic zuov. Lungh ndorm nziouv mba'hnoi cuotv nyei ziangh hoc, gunv jiez sin daaih mingh mborqv naaiv norm zingh. Gaa^an caux ninh nyei mienh cuotv daaih caux meih mborqv jaax wuov zanc, buatc horpc zuqc hnangv haaix nor zoux bun ninh mbuo gunv zoux aqv. Aa^mbi^me^lekv caux gan ninh wuov deix zuangx mienh ziouc lungh muonz zanc jiez sin daaih bun nqoi baeng zoux biei guanh, mingh bingx jienv Se^kem Zingh ga'hlen zuov. E^mbetc nyei dorn, Gaa^an, cuotv mingh souv jienv zingh nyei gaengh ndaangc, doix Aa^mbi^me^lekv caux gan ninh nyei mienh yiem ninh mbuo bingx nyei dorngx cuotv daaih. Gaa^an buatc wuov deix mienh, ninh ziouc gorngv mbuox Se^mbun, Mangc maah! Maaih mienh yiem wuov jiex mbong gu'nguaaic njiec daaih. Se^mbun dau ninh, Meih buatc mbong nyei dongh linh laaic zoux mienh saah? Gaa^an aengx gorngv, Mangc maah! Maaih mienh yiem wuov jiex mbong-qiangx njiec. Aengx maaih guanh mienh yiem mba'ong zuei ndiangx jouh zienh nyei dorngx cuotv daaih. Se^mbun ziouc gorngv Gaa^an, Meih bungx nyei waac-maux yiem haaix laeh? Meih gorngv Aa^mbi^me^lekv dongh haaix dauh mienh, yie mbuo cingx oix zuqc fu-sux ninh? Naaiv se dongh meih mangc piex nyei mienh maiv zeiz? Ih zanc cuotv mingh caux ninh mbuo mborqv jaax maah! Gaa^an ziouc mingh ndaangc dorh jienv Se^kem Mienh cuotv mingh caux Aa^mbi^me^lekv mborqv jaax. Aa^mbi^me^lekv ziouc zunc Gaa^an. Gaa^an yiem ninh nyei wuov ndaangc maengx biaux. Maaih mienh camv haic zuqc mun, king njiec ndau zungv mingh taux wuov zingh gaengh ndaangc. Aa^mbi^me^lekv yiem jienv Aa^lu^maa. Se^mbun yaac zunc Gaa^an caux ninh nyei gorx-youz cuotv mingh, maiv bun ninh mbuo yiem Se^kem Zingh aqv. Da'nyeic hnoi Se^kem Mienh cuotv zingh mingh wuov ndeic. Maaih mienh mbuox Aa^mbi^me^lekv, ninh ziouc dorh ninh nyei mienh bun nqoi zoux buo guanh mingh bingx jienv wuov ndeic zuov. Ninh buatc mienh yiem zingh cuotv daaih, ninh ziouc jiez sin mingh daix ninh mbuo. Aa^mbi^me^lekv caux gan ninh nyei yietc guanh mienh ziouc gaanv tiux mingh souv jienv zingh gaengh ndaangc. Wuov deix i guanh gaanv tiux mingh wuov ndeic daix nzengc ninh mbuo yietc zungv. Aa^mbi^me^lekv ziangh hnoi mborqv wuov norm zingh taux caangv duqv mi'aqv, yaac daix nzengc wuov norm zingh nyei baeqc fingx. Ninh mborqv waaic wuov norm zingh, yaac zorqv nzauv haaz jienv. Yiem Se^kem Zingh nyei laauh nyei mienh haiz liuz naaiv deix sic, ninh mbuo biaux bieqc En^mbe^litv nyei miuc-biauv weih wuonv nyei dorngx. Maaih mienh mingh mbuox Aa^mbi^me^lekv yiem Se^kem laauh nyei mienh mingh gapv zunv doic yiem wuov norm miuc-biauv. Aa^mbi^me^lekv caux gan ninh wuov deix mienh ziouc faaux Saan^mon Mbong. Aa^mbi^me^lekv dorh bouv mingh jamv ndiangx-nquaah an mba'dauh ndaam jienv daaih. Ninh gorngv mbuox caux ninh yiem wuov deix mienh, Meih mbuo buatc yie zoux haaix nyungc, gaanv ei jienv zoux. Zuangx mienh ziouc jamv ndiangx-nquaah ndaam gan jienv Aa^mbi^me^lekv mingh ndui gormx wuov norm weih wuonv nyei dorngx yaac bungx douz buov jienv. Yiem gu'nyuoz wuov deix Se^kem laauh nyei mienh ziouc zuqc douz buov daic nzengc. Liemh m'jangc m'sieqv yietc zungv maaih leih maiv go 1000 dauh mienh. Aa^mbi^me^lekv mingh weih jienv Te^mbetc Zingh yaac caangv duqv wuov norm zingh mi'aqv. Mv baac zingh gu'nyuoz maaih norm wuonv nyei laauh. Zingh nyei baeqc fingx m'jangc m'sieqv biaux bieqc wuov norm laauh aengx guon jienv gaengh, yaac faaux gu'nguaaic mingh yiem laauh nyei ngorh. Aa^mbi^me^lekv mborqv jienv mingh taux nitv wuov norm laauh nyei gaengh fatv nyei, oix buov wuov norm laauh. Wuov zanc maaih dauh m'sieqv dorn bungx gu'nguaaic maengx morc njiec dopc zuqc Aa^mbi^me^lekv nyei m'nqorngv-korqv mbaaix mi'aqv. Aa^mbi^me^lekv beqv jienv heuc tengx ninh dorh wuoqc ginc wuov dauh mienh lunx mienh, Longc nzuqc ndaauv daix yie maah! Weic zuqc maiv oix bun mienh gorngv maaih dauh m'sieqv dorn daix ninh. Ninh nyei bou ziouc nzopv ninh tong nqa'haav maengx daic mi'aqv. I^saa^laa^en Mienh buatc Aa^mbi^me^lekv daic mi'aqv, gorqv-mienh ziouc nzuonx gorqv-mienh nyei dorngx aqv. Tin-Hungh hnangv naaiv nor winh nzuonx bun Aa^mbi^me^lekv, laaix ninh zoux orqv bun ninh ganh nyei die, daix ninh ganh nyei 70 dauh cien gorx cien youz. Se^kem Mienh zoux nyei yietc zungv orqv sic Tin-Hungh yaac winh bun ndortv zuqc ninh mbuo ganh. Ye^lupv^mbaa^an nyei dorn, Yo^taam, zioux nyei waac za'gengh zioux zuqc ninh mbuo mi'aqv. Domh Jien. Da'10 zaang. Ho dauh gorngv, To^laa. Da'1 mingh taux da'2 yiemc. Aa^mbi^me^lekv guei seix liuz, nqa'haav maaih Itc^saa^kaa Fingx, Ndo^ndo nyei fun, Pu^aa nyei dorn, To^laa, jiez daaih njoux I^saa^laa^en Mienh. Ninh yiem E^faa^im Mbong-Aiv Dorngx nyei Saa^mi Zingh. Ninh zoux domh jien dorh I^saa^laa^en Mienh 23 hnyangx liuz, ziouc guei seix mi'aqv, zangx jienv Saa^mi Zingh. Ho dauh gorngv, Jaa^i. Da'3 mingh taux da'5 yiemc. Jiez daaih maaih Gi^le^aatc Mienh, Jaa^i, zoux domh jien dorh I^saa^laa^en Mienh 22 hnyangx. Ninh maaih 30 dauh dorn geh 30 dauh lorh, yaac maaih 30 norm zingh yiem Gi^le^aatc Deic. Zingh nyei mbuox heuc Haa^wotv^jaa^i taux ih jaax hnoi. Jaa^i guei seix mingh, zangx jienv yiem Kaa^mon Zingh. Ho dauh gorngv, Aamon Mienh hoic I^saa^laa^en Mienh. Da'6 mingh taux 18 yiemc. Ziux Ziouv mangc, I^saa^laa^en Mienh aengx zoux waaic sic. Ninh mbuo fu-sux Mbaa^an Zienh caux Atc^taa^lotv Zienh. Ninh mbuo yaac fu-sux Silie Mienh, Sai^ndorn Mienh, Mo^apc Mienh, Aamon Mienh caux Fi^li^saa^die Mienh nyei yietc zungv zienh. Ninh mbuo guangc Ziouv, maiv fu-sux ninh. Ziouv ziouc qiex jiez nouz haic I^saa^laa^en Mienh, zorqv ninh mbuo jiu bun yiem Fi^li^saa^die Mienh caux Aamon Mienh nyei buoz-ndiev. Wuov hnyangx ninh mbuo zeix yaac hoic I^saa^laa^en Mienh kouv haic. 18 hnyangx gu'nyuoz ninh mbuo zeix yiem Jor^ndaen Ndaaih dong bung maengx, Aa^mo^lai Mienh nyei deic-bung, Gi^le^aatc Deic nyei I^saa^laa^en Mienh. Aamon Mienh yaac jiex wuov ngaanc ziqc Jor^ndaen Ndaaih mingh mborqv Yu^ndaa Mienh, Mben^yaa^min Mienh caux E^faa^im Fingx nyei zeiv-fun. Hnangv naaic, I^saa^laa^en Mienh za'gengh zuqc kouv haic aqv. I^saa^laa^en Mienh ziouc heuc jienv jouh Ziouv. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo baamz zuiz dorngc meih, weic zuqc yie mbuo guangc yie mbuo nyei Tin-Hungh mingh fu-sux Mbaa^an Zienh. Ziouv gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, Yie maiv zeiz njoux meih mbuo biaux ndutv I^yipv Mienh, Aa^mo^lai Mienh, Aamon Mienh caux Fi^li^saa^die Mienh nyei buoz-ndiev fai? Sai^ndorn Mienh, Aa^maa^lekv Mienh caux Maa^on Mienh zeix meih mbuo wuov zanc meih mbuo heuc jienv tov yie tengx, yie yaac tengx meih mbuo biaux ndutv ninh mbuo nyei buoz-ndiev maiv zeiz? Mv baac meih mbuo corc guangc yie mingh fu-sux nyiec nyei zienh. Weic naaiv yiem naaiv mingh yie ziouc maiv njoux meih mbuo aqv. Meih mbuo gunv mingh heuc dongh meih mbuo ganh ginv daaih wuov deix zienh aqv. Meih mbuo zuqc kouv nyei ziangh hoc heuc ninh mbuo njoux meih mbuo maah! I^saa^laa^en Mienh dau Ziouv, Yie mbuo yietc zungv baamz zuiz. Ziux meih buatc horpc hnangv haaix nor zoux gunv zoux bun yie mbuo aqv. Mv baac tov meih ih hnoi njoux yie mbuo. I^saa^laa^en Mienh ziouc guangc yiem ninh mbuo mbu'ndongx ganh fingx mienh nyei zienh aengx fu-sux Ziouv. Ziouv buatc I^saa^laa^en Mienh ndongc naaiv kouv, Tin-Hungh haiz hnyouv mun diev maiv duqv aqv. Zoux hlo nyei Aamon Mienh heuc ninh mbuo nyei baeng zorqv ninh mbuo mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Ninh mbuo ziouc mingh liepc ciangv yiem Gi^le^aatc Deic. I^saa^laa^en Mienh yaac gapv zunv mingh liepc ciangv yiem Mitv^baa. Gi^le^aatc Mienh nyei zuangx bieiv zeiv laanh caux laanh caangh laangh gorngv, Haaix dauh mingh mborqv Aamon Mienh ndaangc, wuov dauh duqv zoux yiem Gi^le^aatc Deic yietc zungv baeqc fingx nyei bieiv zeiv aqv. Domh Jien, 11 zaang. Hlo dauh gorngv, Yepv^taa, da'yietv mingh taux 33 yiemc. Gi^le^aatc Mienh, Yepv^taa, zoux dauh henv haic nyei baeng, mv baac ninh nyei maa se maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn. Ninh nyei die se Gi^le^aatc. Gi^le^aatc nyei zien auv yaac yungz duqv camv dauh dorn bun ninh. Nqa'haav wuov deix dorn hlo daaih, ninh mbuo zunc Yepv^taa biaux. Ninh mbuo gorngv, Meih maiv maaih buonc nzipc yie mbuo nyei die nyei jaa-dingh, weic zuqc meih benx ganh dauh m'sieqv dorn nyei dorn. Yepv^taa ziouc biaux ninh nyei muoz-doic mingh yiem Topv Deic-Bung. Maaih deix guangc guonx mienh mingh caux Yepv^taa zoux doic, caux ninh bieqc bieqc cuotv cuotv. Jiez daaih, nqa'haav Ammon Mienh daaih mborqv I^saa^laa^en Mienh. Wuov zanc Gi^le^aatc Mienh nyei mienh gox mingh Topv Deic-Bung oix dorh Yepv^taa nzuonx daaih. Ninh mbuo gorngv mbuox Yepv^taa, Tov daaih zoux yie mbuo nyei bieiv zeiv weic bun yie mbuo haih mborqv Ammon Mienh. Yepv^taa dau Gi^le^aatc nyei mienh gox, Zinh ndaangc meih mbuo maiv zeiz nzorng yie, zunc yie cuotv yie nyei die nyei biauv fai? Buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc meih mbuo daaih lorz yie zoux haaix nyungc laeh? Gi^le^aatc nyei mienh gox gorngv mbuox Yepv^taa, Ih zanc yie mbuo daaih lorz meih, oix meih caux yie mbuo mingh mborqv Ammon Mienh, yaac zoux yie mbuo nyei bieiv zeiv, gunv yiem Gi^le^aatc Deic nyei yietc zungv baeqc fingx. Yepv^taa ziouc gorngv mbuox Gi^le^aatc nyei mienh gox, Se gorngv yie nzuonx mingh dorh meih mbuo mingh caux Ammon Mienh mborqv jaax, Ziouv yaac zorqv ninh mbuo jiu bun yiem yie nyei buoz-ndiev nor, yie za'gengh duqv zoux meih mbuo nyei bieiv zeiv fai? Gi^le^aatc nyei mienh gox dau Yepv^taa, Ziouv tengx mbuo zoux zorng-zengx, yie mbuo laengz ei jienv meih gorngv nyei waac zoux nzengc. Yepv^taa ziouc caux jienv Gi^le^aatc nyei mienh gox nzuonx. Baeqc fingx orn Yepv^taa zoux bieiv zeiv yaac zoux domh jien gunv ninh mbuo. Yepv^taa yiem wuov Mitv^baa Mungv dorng jienv Ziouv gorngv ninh laengz nyei yietc zungv waac. Yepv^taa ziouc paaiv douc fienx mienh mingh naaic Ammon Mienh nyei hungh diex, Meih caux yie maaih jiex haaix nyungc sic meih cingx bieqc yie nyei deic-bung daaih oix caux yie mbuo mborqv jaax? Ammon Mienh nyei hungh diex dau Yepv^taa nyei douc fienx mienh, Weic zuqc I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung cuotv wuov zanc, ninh mbuo nzaeng yie mbuo nyei deic-bung yiem Aa^non Ndaaih mingh taux Yapv^mborqc Ndaaih, zungv mingh taux Jor^ndaen Ndaaih. Ih zanc tov meih mbuo baengh orn nyei tuix naaiv deix ndau nzuonx bun yie. Yepv^taa aengx paaiv douc fienx mienh mingh lorz Ammon Mienh nyei hungh. Yepv^taa gorngv, Yepv^taa hnangv naaiv nor gorngv, I^saa^laa^en Mienh maiv duqv nzaeng Mo^apc Mienh fai Ammon Mienh nyei deic-bung. Dongh I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih wuov zanc, ninh mbuo yangh deic-bung-huaang jiex mingh taux Koiv-Siqv yaac daaih taux Kaa^ndetc. I^saa^laa^en Mienh ziouc paaiv douc fienx mienh mingh mbuox E^ndom nyei hungh diex, Tov bun yie mbuo yangh meih nyei deic-bung jiex oc. Mv baac E^ndom nyei hungh maiv muangx. Ninh mbuo aengx fih hnangv nyei bun mienh mingh tov Mo^apc nyei hungh diex mv baac ninh yaac maiv nqoi nzuih. Hnangv naaic I^saa^laa^en Mienh ziouc dingh njiec yiem Kaa^ndetc. Nqa'haav ninh mbuo yangh deic-bung-huaang, wingc E^ndom caux Mo^apc Deic-Bung, yangh Mo^apc nyei dong bung jiex, liepc ciangv yiem Aarnon Ndaaih nyei baqv bung maengx. Mv baac ninh mbuo maiv bieqc Mo^apc Deic, weic zuqc Aarnon Ndaaih benx Mo^apc nyei gapv-jaaix. I^saa^laa^en Mienh ziouc paaiv douc fienx mienh mingh Hetv^mbon Zingh lorz Aa^mo^lai Mienh nyei Si^honx Hungh gorngv mbuox ninh, Tov bun yie mbuo yangh meih nyei deic-bung jiex, weic mingh yie mbuo ganh nyei deic-bung. Mv baac Si^honx maiv bungx hnyouv I^saa^laa^en Mienh yangh ninh nyei deic-bung jiex. Si^honx ziouc heuc ninh nyei zuangx baeqc fingx daaih gapv zunv liepc ciangv yiem Yaahatc caux I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax. Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, zorqv Si^honx caux ninh nyei baeqc fingx jiu bun yiem I^saa^laa^en Mienh nyei buoz-ndiev. Aa^mo^lai Mienh ziouc suei nzengc mi'aqv. I^saa^laa^en Mienh duqv nzengc yiem wuov norm deic-bung nyei Aa^mo^lai Mienh nyei deic. Ninh mbuo caangv duqv Aa^mo^lai Mienh nyei deic-bung yiem Aarnon Ndaaih mingh taux Yapv^mbokc Ndaaih, yaac yiem deic-bung-huaang mingh taux Jor^ndaen Ndaaih. Hnangv naaic Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, yiem ninh nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh nyei wuov ndaangc maengx zunc cuotv Aa^mo^lai Mienh. Wuov nyungc meih oix zorqv benx meih nyei buonc deic-bung fai? Meih nyei zienh, Kemotv, jiu haaix nyungc bun meih, meih maiv zeiz longc benx meih nyei buonc fai? Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, yiem yie mbuo nyei wuov ndaangc maengx zunc haaix dauh cuotv, yie mbuo m'daaih longc benx yie mbuo nyei buonc. Meih gauh longx Mo^apc nyei hungh, Sipc^bo nyei dorn, Mbaalakv fai? Ninh caux I^saa^laa^en Mienh nzaeng jiex nyei fai? Ninh caux ninh mbuo mborqv jiex jaax fai? I^saa^laa^en Mienh yiem Hetv^mbon Zingh caux weih gormx nyei fiuv-laangc, yaac yiem Aa^lo^e Zingh caux weih gormx nyei fiuv-laangc, yaac yiem Aarnon Ndaaih hlen nyei yietc zungv zingh duqv 300 hnyangx wuov deix ziangh hoc gu'nyuoz, meih mbuo weic haaix diuc maiv zorqv naaiv deix ndau nzuonx? Hnangv naaiv, yie maiv zoux dorngc meih. Meih zoux dorngc yie weic zuqc meih caux yie mborqv jaax. Tov Siemv Zuiz nyei Ziouv ih hnoi yiem I^saa^laa^en Mienh caux Ammon Mienh nyei mbu'ndongx dunx sic. Mv baac Ammon Mienh nyei hungh maiv muangx Yepv^taa paaiv mingh nyei mienh gorngv nyei waac. Ziouv nyei Singx Lingh ziouc daaih yiem Yepv^taa. Ninh ziouc jiex Gi^le^aatc caux Maa^natv^se, aengx jiex Gi^le^aatc Deic nyei Mitv^baa Zingh. Ninh yiem Gi^le^aatc Deic nyei Mitv^baa jiex mingh taux Ammon Mienh nyei dorngx. Yepv^taa houv waac bun Ziouv. Ninh gorngv, Se gorngv meih zorqv Ammon Mienh jiu bun yiem yie nyei buoz-ndiev nor, yie mborqv hingh Ammon Mienh nzuonx taux yie nyei biauv wuov zanc, haaix dauh yiem yie nyei biauv nyei gaengh cuotv daaih zipv yie ndaangc jiex, yie laengz zorqv wuov dauh benx Ziouv nyei buonc. Yie yaac oix zorqv ninh fongc horc zoux buov ziec nyei ga'naaiv. Yepv^taa ziouc jiex mingh caux Ammon Mienh mborqv jaax. Ziouv yaac zorqv ninh mbuo jiu bun yiem ninh nyei buoz-ndiev. Yepv^taa yiem Aa^lo^e Zingh daix jienv Ammon Mienh mingh taux Minnitv Mungv ga'hlen, zungv mingh taux Aa^mben^ke^laa^mim mborqv baaic 20 norm zingh. Mienh camv haic zuqc daix daic. Ammon Mienh ziouc suei I^saa^laa^en Mienh. Ho dauh gorngv, Yepv^taa nyei sieqv, 34 mingh taux 40 yiemc. Yepv^taa ziouc nzuonx ninh ganh nyei biauv Mitv^baa wuov. Ninh nyei sieqv nanv jienv lorh nzox cangx jienv heix cuotv daaih zipv ninh. Ninh se Yepv^taa nyei nduqc dauh sieqv hnangv. Cuotv liuz naaiv dauh sieqv, ninh maiv maaih dorn yaac maiv maaih sieqv aqv. Ninh buatc ninh nyei sieqv wuov zanc, ninh ziouc betv ganh nyei lui-houx yaac gorngv, O aa sieqv aah! Laaix meih die nyei hnyouv mun haic aqv. Gengh bun die haiz aqc haic, weic zuqc die duqv caux Ziouv houv liuz waac yaac maiv haih tuix. Ninh nyei sieqv gorngv mbuox ninh, Aa die aah! Se gorngv die dorng jienv Ziouv laengz waac nor, ziux die laengz nyei waac gunv zoux bun yie aqv. Weic zuqc Ziouv duqv weic die jaauv win bun die nyei win-wangv, Aamon Mienh. Ninh aengx gorngv mbuox ninh nyei die, Yie oix tov yietc nyungc, tov bun i hlaax nyieqc yie, sueih yie caux yie nyei sieqv-dorn doic faaux mbong-aiv dorngx nzauh nyiemv yie yietc liuz maiv duqv dorng jaa. Yepv^taa gorngv, Gunv mingh maah! Ninh ziouc nqoi nzuih bun ninh nyei sieqv mingh i hlaax nyieqc. Yepv^taa nyei sieqv ziouc mingh mi'aqv. Ninh caux jienv ninh nyei sieqv-dorn doic mingh wuov mbong nzauh nyiemv weic ninh yietc liuz maiv duqv dorng jaa. Nqa'haav buangv i hlaax nyieqc, ninh nzuonx ninh nyei die nyei biauv. Yepv^taa ziouc zoux bun ninh nyei sieqv ziux ninh houv jienv laengz nyei waac. Wuov dauh sieqv maiv bueix jiex m'jangc dorn. Yiem naaic daaih I^saa^laa^en Mienh maaih naaiv nyungc leiz-fingx. Mouz hnyangx I^saa^laa^en Mienh nyei sieqv-dorn longc biei hnoi mingh weic Gi^le^aatc Mienh, Yepv^taa nyei sieqv, nzauh nyiemv. Domh Jien. 12 zaang. Ho dauh gorngv, Yepv^taa caux E^faa^im Mienh. Da'yietv mingh taux da'cietv yiemc. E^faa^im Mienh liuc leiz mborqv jaax. Ninh mbuo jiex Jor^ndaen Ndaaih mingh taux Saa^fon, doix Yepv^taa gorngv, Meih weic haaix diuc jiex mingh mborqv Ammon Mienh yaac maiv heuc yie mbuo caux jienv meih mingh? Yie mbuo oix longc douz buov meih nyei biauv liemh meih buov. Yepv^taa ziouc dau ninh mbuo, Yie caux yie nyei baeqc fingx caux Ammon Mienh mborqv jienv domh jaax wuov zanc, maiv gunv yie heuc meih mbuo, meih mbuo yaac maiv daaih njoux yie biaux ndutv ninh mbuo nyei buoz-ndiev. Yie buatc meih mbuo maiv daaih tengx yie, yie ziouc maiv longc maengc nyei jiex mingh caux Ammon Mienh mborqv jaax. Ziouv yaac zorqv ninh mbuo jiu bun yiem yie nyei buoz-ndiev. Ih hnoi meih mbuo weic haaix diuc daaih yie naaiv oix caux yie mborqv jaax? Yepv^taa ziouc heuc Gi^le^aatc Deic nyei zuangx mienh daaih zunv caux E^faa^im Mienh mborqv jaax. Gi^le^aatc Mienh daix E^faa^im Mienh weic zuqc E^faa^im Mienh gorngv, Meih mbuo Gi^le^aatc Mienh se biaux cuotv E^faa^im Mienh nyei mienh, yaac yiem E^faa^im Mienh caux Maa^natv^se Mienh nyei mbu'ndongx. Gi^le^aatc Mienh ziouc mingh caangv duqv jiex Jor^ndaen Ndaaih nyei ziex norm jauv-bouc, yaac dangv jienv maiv bun E^faa^im Mienh jiex. Haaix dauh E^faa^im Mienh biaux taux wuov gorngv, Tov bun yie jiex mingh, Gi^le^aatc Mienh ziouc naaic, Meih se E^faa^im Mienh zeiz fai maiv zeiz? Se gorngv ninh gorngv, Maiv zeiz, ninh mbuo mbuox ninh, Hnangv naaic, gorngv gaax naaiv joux waac, Qipv^mbo^letv. Wuov dauh ziouc gorngv, Sipv^mbo^letv, weic zuqc naaiv joux waac E^faa^im Mienh gorngv maiv junh. Ninh mbuo ziouc yiem jiex Jor^ndaen Ndaaih nyei jauv-bouc zorqv ninh daix guangc. Wuov deix ziangh hoc E^faa^im Mienh zuqc daix daic 42000 dauh. Yepv^taa zoux domh jien dorh I^saa^laa^en Mienh juqv hnyangx ziouc guei seix zangx jienv Gi^le^aatc Deic-Bung nyei zingh. Ho dauh gorngv, Ipv^saan, E^lon caux Apc^ndon. Da'betv mingh taux 15 yiemc. Yepv^taa guei seix liuz, nqa'haav maaih Mbetc^le^hem Mungv nyei mienh, Ipv^saan, zoux domh jien dorh I^saa^laa^en Mienh. Ninh maaih 30 dauh dorn yaac maaih 30 dauh sieqv. Sieqv ninh bungx cuotv bun ganh fingx mienh longc. Ninh yaac gorngv 30 dauh ganh fingx mienh nyei sieqv daaih zoux mbuangz. Ninh zoux domh jien dorh I^saa^laa^en Mienh 7 hnyangx. Ipv^saan ziouc guei seix mi'aqv, zangx jienv Mbetc^le^hem Mungv. Ipv^saan guei seix liuz, nqa'haav maaih Se^mbu^lun Mienh, E^lon, zoux domh jien dorh I^saa^laa^en Mienh 10 hnyangx. Se^mbu^lun Mienh, E^lon, ziouc guei seix, zangx jienv Se^mbu^lun Mienh nyei deic-bung, Aa^yaa^lon Zingh. E^lon guei seix liuz, nqa'haav Bi^laa^ton Mienh, Hin^len nyei dorn, Apc^ndorn, zoux domh jien dorh I^saa^laa^en Mienh. Ninh maaih 40 dauh dorn, 30 dauh dorn-fun, geh 70 dauh lorh. Apc^ndorn zoux domh jien dorh I^saa^laa^en Mienh 8 hnyangx. Bi^laa^ton Mienh, Hin^len nyei dorn, Apc^ndorn, guei seix, zangx jienv E^faa^im Deic, Aa^maa^lekv Mienh nyei mbong-aiv dorngx, Bi^laa^ton Zingh. Domh Jien. 13 zaang. Hoc dauh gorngv, Samson cuotv seix. Da'yietv mingh taux 25 yiemc. Ziux Ziouv mangc I^saa^laa^en Mienh aengx zoux waaic sic, Ziouv ziouc zorqv ninh mbuo jiu bun yiem Fi^li^saa^die Mienh nyei buoz-ndiev 40 hnyangx. Wuov zanc maaih dauh Ndaan Fingx nyei mienh, mbuox heuc Maa^no^aa, yiem So^laa Zingh. Ninh nyei auv maiv haih maaih gu'nguaaz. Ziouv nyei fin-mienh hinc cuotv daaih mbuox naaiv dauh auv, Meih m'daaih maiv haih maaih gu'nguaaz, yaac maiv haih maaih saeng-yungz. Mv baac meih zungv oix maaih norm sin, yungz duqv dauh dorn. Weic naaiv oix zuqc faix fim. Meih oix zuqc gec maiv dungx hopv a'ngunc diuv fai haaix nyungc diuv, yaac maiv dungx nyanc maaih uix nyei ga'naaiv, weic zuqc meih oix maaih norm sin, oix yungz duqv dauh dorn. Yietc liuz maiv dungx teix ninh nyei m'nqorngv, weic zuqc naaiv dauh dorn cuotv seix daaih guei Tin-Hungh zoux Naa^si Mienh. Ninh oix jiez gorn njoux I^saa^laa^en Mienh biaux ndutv Fi^li^saa^die Mienh nyei buoz-ndiev. Naaiv dauh m'sieqv dorn ziouc mingh gorngv mbuox ninh nyei nqox, Maaih dauh Tin-Hungh nyei mienh daaih lorz yie. Ninh nyei hmien mueic hnangv Tin-Hungh nyei fin-mienh nor. Yie haiz gengh gamh nziex nyei. Yie maiv duqv naaic ninh yiem haaix daaih. Ninh yaac maiv mbuox yie ninh nyei mbuox heuc haaix nyungc. Mv baac ninh gorngv mbuox yie, Meih oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn. Hnangv naaic meih maiv dungx hopv a'ngunc diuv fai haaix nyungc diuv, yaac maiv dungx nyanc maaih uix nyei ga'naaiv, weic zuqc naaiv dauh dorn cuotv seix daaih taux daic, ninh oix zuqc guei Tin-Hungh zoux Naa^si Mienh. Maa^no^aa ziouc daux gaux tov Ziouv, Ziouv aah! Tov meih aengx paaiv nzunc Tin-Hungh nyei mienh daaih hinc cuotv bun yie mbuo i hmuangv buatc, yaac njaaux yie mbuo hiuv duqv wuov dauh dorn cuotv seix daaih, yie mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor dorh ninh. Tin-Hungh muangx haiz Maa^no^aa daux gaux nyei waac. Wuov dauh m'sieqv dorn zueiz wuov ndeic gu'nyuoz nyei ziangh hoc, Tin-Hungh nyei fin-mienh aengx daaih lorz ninh, mv baac ninh nyei nqox, Maa^no^aa, maiv caux ninh yiem. Wuov dauh m'sieqv dorn siepv-siepv nyei tiux mingh mbuox ninh nyei nqox, Dongh wuov hnoi daaih lorz yie wuov dauh mienh aengx hinc cuotv bun yie buatc. Maa^no^aa ziouc jiez sin gan jienv ninh nyei auv mingh taux wuov dauh mienh nyei nza'hmien naaic ninh, Meih dongh zinh ndaangc caux naaiv dauh m'sieqv dorn gorngv waac wuov dauh fai? Wuov dauh dau, Zeiz nyei. Yie se dongh wuov dauh aqv. Maa^no^aa ziouc gorngv, Naaiv deix sic za'gengh cuotv daaih zien hnangv meih gorngv nyei waac. Wuov dauh dorn nyei maengc oix hnangv haaix nor? Nqa'haav hingv ninh oix zuqc zoux haaix nyungc? Ziouv nyei fin-mienh gorngv mbuox Maa^no^aa, Yie mbuox naaiv dauh m'sieqv dorn nyei yietc zungv waac ninh oix zuqc mbungh longx. Maiv dungx bun ninh nyanc yiem a'ngunc hmei duqv daaih nyei haaix nyungc. Maiv dungx hopv a'ngunc diuv fai haaix nyungc diuv. Maiv dungx nyanc maaih uix nyei ga'naaiv. Yie hatc nyei haaix nyungc waac ninh oix zuqc ei jienv zoux nzengc. Maa^no^aa gorngv mbuox Ziouv nyei fin-mienh, Tov meih maiv dungx gaengh mingh. Yie mbuo oix mbenc dauh yungh dorn dorh daaih bun meih. Ziouv nyei fin-mienh gorngv mbuox Maa^no^aa, Maiv gunv meih heuc yie zuov, yie yaac maiv nyanc meih nyei ga'naaiv. Mv baac se gorngv meih liuc leiz buov ziec nyei ga'naaiv gunv fongc horc bun Ziouv. Weic zuqc Maa^no^aa maiv hiuv duqv wuov dauh mienh benx Ziouv nyei fin-mienh. Maa^no^aa naaic Ziouv nyei fin-mienh, Meih nyei mbuox heuc haaix nyungc tov mbuox yie, weic zuqc meih gorngv nyei waac cuotv daaih zien nyei ziangh hoc, yie mbuo oix taaih meih. Ziouv nyei fin-mienh gorngv mbuox Maa^no^aa, Meih zoux haaix nyungc naaic yie nyei mbuox? Yie nyei mbuox se mbuoqc horngh nyei mbuox. Maa^no^aa ziouc zorqv dauh yungh dorn caux jienv fongc horc ziec nyei laangh ziqc daaih an jienv ziec-dorngh la'bieiv gu'nguaaic fongc horc bun Ziouv, se zoux mbuoqc horngh nyei sic wuov dauh. Maa^no^aa caux ninh nyei auv mangc jienv. Ninh mbuo i hmuangv mangc jienv wuov zanc buatc douz-mbietc yiem ziec-dorngh hiaangx faaux lungh. Ziouv nyei fin-mienh yiem ziec-dorngh nyei douz-mbietc gu'nyuoz faaux lungh mi'aqv. Maa^no^aa caux ninh nyei auv buatc ziouc puoqv njiec ndau mingh. Yiem naaic daaih Ziouv nyei fin-mienh maiv hinc cuotv bun Maa^no^aa caux ninh nyei auv buatc aqv. Maa^no^aa ziouc hiuv duqv wuov dauh mienh se Ziouv nyei fin-mienh. Maa^no^aa gorngv mbuox ninh nyei auv, Mbuo ndongc haaix zungv oix zuqc daic weic zuqc mbuo duqv buatc liuz Tin-Hungh. Mv baac ninh nyei auv gorngv mbuox ninh, Se gorngv Ziouv oix daix mbuo nor, ninh maiv zipv mbuo buov ziec nyei ga'naaiv caux fongc horc nyei laangh ziqc. Ninh maiv hinc naaiv deix yietc zungv sic bun mbuo. Ih zanc yaac maiv gorngv naaiv deix waac mbuox mbuo. Nqa'haav wuov dauh m'sieqv dorn yungz duqv dauh dorn ziouc cuotv mbuox heuc Samson. Wuov dauh dorn hlo jienv faaux, Ziouv yaac ceix fuqv bun ninh. Ninh yiem Maa^haa^ne^ndaan, So^laa Zingh caux Etc^taa^on Zingh mbu'ndongx wuov zanc, Ziouv nyei Singx Lingh yiem ninh jiez gorn dorh ninh zoux gong. Domh Jien, 14 zaang. Hlo dauh gorngv, Samson longc auv. Da'yietv mingh taux 20 yiemc. Samson mingh Tim^naa^haa Zingh nyei ziangh hoc, ninh buatc dauh Fi^li^saa^die Mienh nyei sieqv. Ninh nzuonx biauv gorngv mbuox ninh nyei die maa, Yiem Tim^naa^haa yie buatc dauh Fi^li^saa^die Mienh nyei sieqv. Tov mingh tengx gorngv daaih zoux yie nyei auv. Ninh nyei die maa gorngv mbuox ninh, Yiem mbuo ganh nyei cien-ceqv fai mbuo ganh nyei mienh mbu'ndongx lorz maiv duqv auv longc cingx daaih oix zuqc mingh lorz maiv jiex gaatv nyei leiz nyei Fi^li^saa^die Mienh nyei sieqv daaih zoux meih nyei auv. Mv baac Samson gorngv mbuox ninh nyei die, Tov mingh gorngv wuov dauh sieqv maah! Weic zuqc ninh horpc yie nyei hnyouv haic. Ninh nyei die maa maiv hiuv duqv naaiv deix sic yiem Ziouv daaih, weic zuqc Ziouv lorz qangx mborqv Fi^li^saa^die Mienh. Wuov zanc Fi^li^saa^die Mienh gunv jienv I^saa^laa^en Mienh. Samson ziouc caux jienv ninh nyei die maa njiec Tim^naa^haa Zingh. Taux Tim^naa^haa nyei a'ngunc huingx, maaih dauh sienh lunx njunh ninh. Ziouv nyei Singx Lingh liemh zeih bun Samson henv haic. Ninh ziouc zorqv wuov dauh sienh daaih maeqv hnangv mienh maeqv yungh dorn nor. Maiv gunv ninh nyei buoz maiv maaih yietc nyungc jaa-sic, mv baac ninh maiv mbuox ninh nyei die maa ninh zoux haaix nyungc. Samson ziouc njiec mingh caux wuov dauh sieqv gorngv waac. Samson yaac buangv hnyouv haic ninh. Jiez daaih, nqa'haav Samson aengx mingh weic dorh wuov dauh sieqv daaih. Ninh wingc mingh mangc ninh mborqv daic wuov dauh sienh, buatc maaih mueiz yiem sienh daic nyei mbungv-qorng zoux bungh yaac maaih dorngh nyei. Samson ziouc sung buoz daaih zorqv wuov deix mueiz-dorngh daaih nyanc jienv gan jauv mingh taux ninh nyei die maa wuov. Ninh ziouc bun deix ninh nyei die maa nyanc. Mv baac ninh maiv mbuox ninh mbuo wuov deix mueiz-dorngh yiem sienh daic nyei qorng zorqv daaih. Ninh nyei die mingh taux wuov dauh sieqv nyei biauv. Samson yiem wuov mbenc hnaangx hlo nyei ziux mienh lunx mienh nyei leiz-fingx. Baeqc fingx buatc Samson taux, ninh mbuo ziouc dorh 30 dauh doic daaih mbienx ninh yiem wuov. Samson gorngv mbuox ninh mbuo, Yie gorngv diuh waac-ormv bun meih mbuo muangx. Naaiv deix siec hnoi nyei yinh gu'nyuoz, se gorngv meih mbuo cai duqv cuotv nor, yie laengz bun 30 deix la'maah ndie nyei lui-houx caux 30 deix mingh yinh nyei lui-houx meih mbuo. Se gorngv meih mbuo cai maiv zuqc nor, meih mbuo oix zuqc bun 30 deix la'maah ndie nyei lui-houx caux 30 deix mingh yinh nyei lui-houx yie. Wuov deix mienh dau Samson, Gunv ormv daaih maah! Yie mbuo oix muangx. Samson ziouc gorngv mbuox ninh mbuo, Nyanc nyei ga'naaiv yiem nyanc ga'naaiv wuov dauh cuotv, maaih gaam nyei ga'naaiv yiem henv wuov dauh cuotv daaih. Buo hnoi gu'nyuoz ninh mbuo cai naaiv deix waac-ormv maiv cuotv. Taux da'feix hnoi, ninh mbuo ziouc mingh lorz Samson nyei auv mbuox ninh, Meih oix zuqc nduov meih nyei nqox jaiv naaiv deix waac-ormv bun yie mbuo muangx. Maiv zeiz nor, yie mbuo oix dorh douz daaih buov nzengc meih nyei biauv caux jienv meih nyei domh mienh hmuangv doic. Meih cingv yie mbuo daaih hnamv oix zoux bun yie mbuo jomc fai? Samson nyei auv ziouc mingh nyiemv jienv gorngv mbuox Samson, Meih nzorng yie. Meih maiv zeiz hnamv yie. Meih gorngv waac-ormv bun yie nyei buonv-guoqv mienh. Meih yaac maiv porv wuov deix waac-ormv mbuox yie. Samson gorngv, Yie zungv maiv mbuox yie nyei die fai yie nyei maa, yie fungc mbuox meih? Wuov norm yinh nyei siec hnoi gu'nyuoz wuov dauh auv nyiemv bun Samson muangx. Taux da'cietv hnoi Samson ziouc porv wuov diuh waac-ormv bun ninh nyei auv muangx, weic zuqc ninh nyei auv la'nyauv ninh camv haic. Samson nyei auv ziouc mingh mbuox ninh nyei buonv-guoqv mienh muangx. Taux da'cietv hnoi, mba'hnoi maiv gaengh muotv nyei ziangh hoc, wuov norm zingh nyei mienh daaih gorngv mbuox Samson, Maaih haaix nyungc gauh gaam jiex mueiz-dorngh? Maaih haaix nyungc gauh henv jiex sien? Samson ziouc gorngv ninh mbuo, Se gorngv meih mbuo maiv dorh yie nyei yaangh ngongh nyeiz laaih ndau nor, meih mbuo zungv maiv haih cai maiv cuotv yie nyei waac-ormv aqv. Ziouv nyei Singx Lingh aengx bun Samson maaih qaqv camv haic. Ninh ziouc njiec Atc^ke^lon Mungv daix 30 dauh mienh, aengx luv ninh mbuo nyei ga'naaiv yaac zorqv ninh mbuo nyei lui-houx mingh bun cai waac-ormv nyei mienh. Ninh qiex jiez haic, ziouc nzuonx ninh nyei die nyei biauv mi'aqv. Nqa'haav Samson nyei ong-daa zorqv Samson nyei auv jiu bun Samson nyei loz-gaeng doic, dongh zoux kaeqv lorngh wuov dauh, longc zoux auv mi'aqv. Domh Jien, 15 zaang, da'yietv mingh taux da'betv yiemc. Jiex liuz yietc camx, taux gaatv mbiauh witv nyei ziangh hoc, Samson dorh dauh yungh dorn mingh lorz ninh nyei auv. Ninh gorngv, Yie oix bieqc gen mingh lorz yie nyei m'sieqv dorn. Mv baac ninh nyei ong-daa maiv bun ninh bieqc. Ninh nyei ong-daa gorngv, Yie hnamv daaih meih za'gengh nzorng yie naaiv dauh sieqv, yie ziouc bungx ninh jiu bun meih nyei doic mi'aqv. Ninh nyei nziex gauh nzueic ninh maiv zeiz? Longc ninh nyei nziex div ninh nyei dorc maah! Samson gorngv, Naaiv nzunc yie za'gengh oix zoux bun Fi^li^saa^die Mienh. Ninh mbuo maiv lamh guaix dorngx aqv. Samson ziouc mingh caa duqv 300 dauh hieh juv daaih, zorqv dueiv borqv jienv yietc doix yietc doix nyei, yaac zorqv douz-baav nyatv jienv doix-doix hieh juv nyei dueiv mbu'ndongx. Ninh yaac diemv zieqc wuov deix douz-baav, ziouc bungx hieh juv tiux bieqc Fi^li^saa^die Mienh nyei ndeic mingh. Wuov zanc Fi^li^saa^die Mienh nyei mbiauh witv corc ziangh jienv nyei. Douz ziouc buov nzengc ziangh jienv nyei caux gaatv daaih nyei mbiauh-zeiv caux ga'lanv biouv nyei ndeic. Fi^li^saa^die Mienh ziouc naaic, Haaix dauh hnangv naaiv nor zoux? Ninh mbuo dau, Tim^naa^haa Mienh nyei laangh, Samson, zoux weic zuqc ninh nyei ong-daa zorqv Samson nyei auv jiu bun Samson nyei doic mi'aqv. Fi^li^saa^die Mienh ziouc longc douz buov Samson nyei auv caux ninh nyei ong-daa daic nzengc. Samson ziouc gorngv mbuox wuov deix Fi^li^saa^die Mienh, Meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, yie houv jienv waac, yie zungv oix jaauv win bun meih mbuo liuz cingx daaih guangc. Samson hngaqv duqv wuov deix mienh doqc haic, yaac daix daic camv nyei. Ninh ziouc mingh yiem wuov E^ndam nyei mbaengx-kuotv. Houc dauh gorngv, Samson yiem Lehi mborqv baaic Fi^li^saa^die Mienh. Da'9 mingh taux 20 yiemc. Fi^li^saa^die Mienh ziouc mingh liepc ciangv yiem Yu^ndaa Deic, ziouc nzaanx mingh mborqv hingh Lehi Zingh. Yu^ndaa Mienh ziouc naaic ninh mbuo, Meih mbuo weic haaix diuc daaih mborqv yie mbuo? Fi^li^saa^die Mienh dau, Yie mbuo daaih ndoh Samson, oix zoux bun ninh hnangv ninh zoux bun yie mbuo nor. Maaih 3000 dauh Yu^ndaa Mienh mingh E^ndam mbaengx-kuotv gorngv mbuox Samson, Meih maiv hiuv fai? Fi^li^saa^die Mienh gunv jienv yie mbuo. Meih hnangv haaix nor zoux bun yie mbuo? Samson dau, Ninh mbuo hnangv haaix nor zoux bun yie, yie ziouc hnangv wuov nor zoux bun ninh mbuo. Wuov deix mienh gorngv mbuox Samson, Yie mbuo daaih ndoh meih, oix zorqv meih jiu bun Fi^li^saa^die Mienh. Samson gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo oix zuqc houv jienv laengz meih mbuo ganh maiv daix yie. Ninh mbuo dau Samson, Yie mbuo maiv hoic meih. Yie mbuo oix ndoh jienv meih dorh mingh jiu bun Fi^li^saa^die Mienh hnangv. Yie mbuo laengz maiv daix meih. Ninh mbuo ziouc zorqv i diuh siang-hlaang daaih ndoh jienv Samson, dorh ninh yiem mbaengx-kuotv cuotv daaih. Samson taux fatv deix Lehi Zingh wuov zanc, Fi^li^saa^die Mienh mbiouh mbiouh nyei nauc hungx jienv ninh daaih. Ziouv nyei Singx Lingh bun Samson maaih qaqv henv, ndoh jienv ninh nyei buoz nyei hlaang ziouc hnangv douz buov nyei la'maah hlaang nor, dangx ndutv nzengc mi'aqv. Ninh buatc maaih norm maiv gaengh nqaai nyei lorh haah baah mbungv, ziouc mbienv buoz zorqv daaih mborqv daic 1000 dauh Fi^li^saa^die Mienh. Samson gorngv, Yie longc lorh nyei haah baah mbungv daix mienh daic ndui-ndui nyei. Yie longc lorh nyei haah baah mbungv daix 1000 dauh mienh. Gorngv liuz naaiv deix waac ninh ziouc guaengx lorh nyei haah baah mbungv guangc mi'aqv. Wuov norm dorngx mienh ziouc cuotv mbuox heuc Laamatv^le^hi. Samson haiz jangx za'gengh nqaatv haic, ziouc heuc jienv tov Ziouv. Ninh gorngv, Ziouv aac, meih longc meih nyei bou nyei buoz zoux hlo nyei sic mborqv hingh win-wangv. Ih zanc yie oix zuqc jangx nqaatv daic ziouc ndortv njiec maiv jiex gaatv nyei leiz nyei mienh nyei buoz-ndiev fai? Tin-Hungh ziouc bun yiem Lehi yietc norm njongz nyei dorngx mbaaix, wuom baetv cuotv daaih. Samson hopv liuz wuom, ninh nyei hnyouv ziouc fingv jiez daaih haiz kuh yiem nzengc. Weic naaiv wuov norm dorngx mienh cuotv mbuox heuc En^hakc^ko. Wuov wuom-zingv corc yiem Lehi taux ih jaax hnoi. Doix Fi^li^saa^die Mienh gunv deic-bung nyei ziangh hoc, Samson zoux domh jien gunv I^saa^laa^en Mienh 20 hnyangx. Domh Jien 16 zaang. Ho dauh gorngv, Samson yiem Gaasaa Zingh. Da'1 mingh taux da'3 yiemc. Maaih hnoi Samsan mingh Gaasaa Zingh. Yiem wuov ninh buatc dauh maaic sin nyei m'sieqv dorn ziouc bieqc mingh caux ninh bueix. Maaih mienh mbuox Gaasaa Zingh nyei mienh, Samsan daaih taux naaiv daaih aqv. Ninh mbuo ziouc mingh weih jienv wuov norm dorngx, ziangh muonz yaac yiem zingh gaengh zuov. Ninh mbuo ziangh muonz sekv-sekv nyei zuov, laanh mbuox laanh, Mbuo zuov taux lungh njang ziouc daix ninh aqv. Mv baac Samsan bueix taux ndaamv muonz, ziouc jiez sin daaih zorqv zingh gaengh caux i bung gaengh zouc, liemh gaengh sorn baeng cuotv daaih an jienv mba'daauh ndaam jienv mingh taux He^mbo^lon Zingh doix-ngaanc nyei mbong-ningv. Ho dauh gorngv, Samsan caux Nde^li^laa. Da'4 mingh taux 22 yiemc. Nqa'haav Samsan aengx hnamv dauh yiem So^lekv Horngz nyei sieqv mbuox heuc Nde^li^laa. Fi^li^saa^die Mienh nyei jien mingh lorz wuov dauh m'sieqv dorn gorngv mbuox ninh, Tov mangc gaax haih nduov duqv Samsan bun meih hiuv duqv ninh nyei domh qaqv yiem haaix daaih. Yie mbuo oix zuqc longc haaix nyungc za'eix cingx daaih haih hingh ninh, haih ndoh duqv ninh jienv, bun ninh maiv henv? Yie mbuo laengz yietc dauh bun hietc joih nyaanh meih. Nde^li^laa ziouc gorngv mbuox Samsan, Tov mbuox yie maah! Meih nyei qaqv ndongc naaic henv hnangv haaix nor ndoh duqv meih jienv meih cingx maiv henv? Samsan dau, Se gorngv mienh longc siec diuh maiv gaengh nqaai nyei juang-zinx hlang ndoh jienv yie, yie ziouc mau njiec hnangv dauh dauh pou-tong nyei m'jangc dorn nor. Fi^li^saa^die Mienh nyei jien ziouc dorh siec diuh maiv gaengh nqaai nyei juang-zinx hlang daaih bun wuov dauh m'sieqv dorn. Ninh yaac longc ndoh jienv Samsan. Maaih mienh bingx jienv gu'nyuoz nyei yietc qongx biauv, wuov dauh m'sieqv dorn ziouc gorngv, Samsan aah! Fi^li^saa^die Mienh daaih zorqv meih aqv. Samsan ziouc cutv dangx juang-zinx hlang, ndongc cutv dangx douz buov jiex nyei hlang nor. Ninh nyei qaqv yiem haaix daaih corc maiv gaengh maaih haaix dauh hiuv. Nde^li^laa ziouc gorngv mbuox Samsan, Meih kungx jatv yie, gorngv-baeqc nduov yie hnangv. Mbuox yie maah! Oix zuqc longc haaix nyungc za'eix cingx haih ndoh duqv meih jienv? Samsan dau Nde^li^laa, Se gorngv zorqv maiv gaengh longc jiex nyei siang-hlang ndoh yie, yie ziouc mau hnangv dauh dauh pou-tong nyei mienh nor. Nde^li^laa ziouc longc siang-hlang ndoh jienv ninh. Maaih mienh bingx jienv yiem gu'nyuoz nyei yietc qongx gen. Nde^li^laa gorngv, Samsan aah! Fi^li^saa^die Mienh daaih zorqv meih aqv loh! Samsan ziouc cutv ndoh buoz nyei hlang dangx hnangv cutv suix dangx nor. Nde^li^laa ziouc gorngv Samsan, Taux ih zanc meih kungx jatv yie, gorngv-baeqc nduov yie hnangv. Mbuox yie maah! Oix zuqc longc haaix nyungc za'eix cingx daaih haih ndoh duqv meih jienv? Samsan ziouc gorngv mbuox Nde^li^laa, Se gorngv meih zorqv siec gouv yie nyei mba'biei zorpc jienv suix ndatv, aengx longc ding ding jienv zietc nyei, yie ziouc mau hnangv dauh dauh pou-tong nyei m'jangc dorn. Ninh m'njormh jienv nyei ziangh hoc, Nde^li^laa ziouc zorqv Samsan nyei siec gouv mba'biei zorpc jienv suix ndatv, aengx longc ding ding jienv zietc nyei. Nde^li^laa aengx gorngv, Samsan aah! Fi^li^saa^die Mienh daaih zorqv meih aqv loh! Samsan ziouc nyie daaih baeng cuotv ding, ndatv ndie nyei jaa-sic caux jienv suix mingh nzengc. Nde^li^laa ziouc gorngv Samsan, Meih fungc haih gorngv meih hnamv yie? Meih zungv maiv bungx hnyouv gorngv zien mbuox yie. Meih nduov yie duqv buo nzunc aqv. Maiv mbuox yie meih nyei domh qaqv yiem haaix daaih. Nde^li^laa hnoi jiex hnoi ciou-faanh jienv ninh yiem, taux Samsan youx gau oix daic haic aqv. Samsan ziouc zorqv yiem ninh nyei hnyouv nyei yietc zungv waac gorngv nzengc mbuox Nde^li^laa. Ninh gorngv, Yie maiv gaengh teix jiex yie nyei m'nqorngv, weic zuqc yie yiem maa nyei ga'sie cuotv seix daaih yie benx Tin-Hungh nyei Naa^si Mienh. Se gorngv teix yie nyei mba'biei, yie nyei qaqv ziouc nzengc. Yie aengx mau hnangv dauh dauh pou-tong nyei m'jangc dorn. Nde^li^laa buatc Samson zorqv nzengc yiem hnyouv bingx jienv nyei sic mbuox ninh mi'aqv. Ninh ziouc paaiv mienh mingh heuc Fi^li^saa^die Mienh nyei jien, Tov meih mbuo aengx daaih nzunc, weic zuqc ninh zorqv nyungc-nyungc mbuox nzengc yie mi'aqv. Fi^li^saa^die Mienh ziouc dorh jienv nyaanh daaih lorz Nde^li^laa. Nde^li^laa ziouc bun Samson nzomz jienv ninh nyei camv-zuih m'njormh. Ninh ziouc heuc dauh mienh daaih teix Samson nyei siec gouv mba'biei. Nde^li^laa ziouc jiez gorn nqamv Samson. Samson nyei qaqv yaac nzengc mi'aqv. Nde^li^laa ziouc gorngv, Samson aah! Fi^li^saa^die Mienh daaih zorqv meih aqv loh! Samson nyie daaih ziouc yiem hnyouv hnamv, Yie aengx hnangv da'hnangv nzunc nor zungx qaqv ziouc biaux ndutv mingh. Mv baac ninh maiv hiuv duqv Ziouv leih nqoi ninh mi'aqv. Fi^li^saa^die Mienh ziouc zorqv jienv ninh aengx gueix cuotv ninh nyei m'zing ziouc dorh ninh njiec taux Gaa^saa Zingh. Ninh mbuo longc dongh siqv limc kaux jienv ninh, bun ninh yiem loz-gu'nyuoz morc mbuonv, mv baac yiem ninh nyei mba'biei zuqc teix liuz, ninh nyei mba'biei maanc-maanc ndaauv daaih. Hlo dauh gorngv, Samson guei seix. 23 mingh taux 31 yiemc. Fi^li^saa^die Mienh nyei jien gapv zunv daaih oix domh ziec ninh mbuo nyei Ndaagon zienh, yaac oix njien-youh nyei zoux weic zuqc ninh mbuo gorngv, Mbuo nyei zienh tengx zorqv mbuo nyei win-wangv, Samson, jiu bun yiem mbuo nyei buoz-ndiev mi'aqv. Zuangx mienh yietv buatc Samson, ninh mbuo ceng ninh mbuo nyei zienh gorngv, Mbuo nyei zienh zorqv mbuo nyei win-wangv, dongh baaic waaic mbuo nyei deic-bung, yaac daix daic mbuo nyei mienh camv haic wuov dauh, jiu bun yiem mbuo nyei buoz-ndiev. Ninh mbuo zoux jorm nauc nyitc nyei ziangh hoc ninh mbuo gorngv, Mingh dorh Samson daaih zoux kuh mangc nyei sic bun yie mbuo mangc maah! Ninh mbuo ziouc heuc mienh mingh wuov loh dorh Samson cuotv daaih. Samson ziouc yiem ninh mbuo nyei nza'hmien zoux kuh mangc nyei sic bun ninh mbuo mangc. Ninh mbuo bun ninh yiem i norm ndiouh mbu'ndongx. Samson ziouc gorngv mbuox ken ninh wuov dauh dorn, Tov dorh yie mingh yiem biauv-dungx ndiouh, weic bun yie bueic wuov ndiouh. Wuov norm biauv gu'nyuoz maaih m'jangc m'sieqv buangv nzengc. Fi^li^saa^die Mienh nyei jien yietc zungv yaac yiem wuov. Yiem biauv-ngorh gu'nguaaic corc aengx maaih m'jangc m'sieqv leih maiv go 3000 dauh mangc Samson zoux kuh mangc nyei sic. Samson ziouc daux gaux tov Ziouv, O Ziouv Tin-Hungh aah! Tov jangx taux yie. O Tin-Hungh aah! Tov ceix naaiv nduqc nzunc qaqv bun yie, weic yie nyei i maengx m'zing zoux yietc nzunc jauv win bun Fi^li^saa^die Mienh. Samson ziouc sung buoz qam jienv biauv mbu'ndongx gauh longc jienv jiex wuov deix i norm dungh ndiouh, yaac maan jienv dungh ndiouh. Mbiaauc jieqv buoz maan norm ndiouh, zaaix jieqv buoz maan norm. Samson gorngv, Tov bun yie caux Fi^li^saa^die Mienh yietc njiec daic aqv. Ninh ziouc longc nzengc qaqv fongv wuov deix i norm biauv-dungx ndiouh. Biauv ziouc mbaang ndapv daic yiem biauv nyei yietc zungv jien caux zuangx mienh. Hnangv naaic, Samson daic nyei ziangh hoc, ninh daix daic nyei mienh gauh camv ninh ziangh jienv nyei ziangh hoc daix nyei. Samson nyei youz caux ninh nyei biauv zong mienh yietc zungv ziouc mingh zorqv ninh nyei sei dorh nzuonx mingh zaangc yiem So^laa caux Etc^taa^on mbu'ndongx, ninh nyei die, Maa^no^aa, nyei zouv. Samson zoux domh jien dorh I^saa^laa^en Mienh 20 hnyangx. Domh Jien 17 zaang. Hlo dauh gorngv, Mikaa nyei miuc-fangx. Da'yietv mingh taux 13 yiemc. Maaih dauh mienh yiem E^faa^im nyei mbong-aiv dorngx. Ninh nyei mbuox heuc Mikaa. Ninh gorngv mbuox ninh nyei maa, Maaih mienh nimc maa nyei wuov deix hietc joih nyaanh. Maa zioux wuov dauh janx-zaqc, yie haiz mi'aqv. Mangc gaax, wuov deix nyaanh yiem yie naaiv, se yie zorqv. Ninh nyei maa ziouc gorngv, Yie nyei dorn aac, tov Ziouv ceix fuqv bun maa nyei dorn oc. Mikaa ziouc zorqv wuov deix hietc joih nyaanh daaih bun ninh nyei maa. Ninh nyei maa gorngv, Naaiv deix nyaanh maa zorqv daaih fongc horc bun Ziouv weic bun aa dorn longc zoux norm ndingh daaih caux norm douz daaih nyei miuc-fangx. Maa ziouc aengx zorqv nyaanh jiu nzuonx bun aa dorn. Mikaa zorqv wuov deix nyaanh fungx nzuonx bun ninh nyei maa liuz, ninh nyei maa ziouc zorqv yietc joih 18 lungz nyaanh dorh mingh bun nyaanh zaangc tengx ndingh norm caux doz norm miuc-fangx. Naaiv deix miuc-fangx an jienv Mikaa nyei biauv gu'nyuoz. Naaiv dauh Mikaa maaih ninh ganh zaangc zienh nyei dorngx. Ninh zoux norm efotv caux deix miuc-fangx, yaac paaiv dauh ninh nyei dorn zoux ninh nyei sai mienh. Wuov jaax lungh ndiev maiv maaih hungh diex gunv I^saa^laa^en Mienh. Gorqv-mienh ziouc sueih eix ziux gorqv-mienh nyei hnyouv zoux. Maaih dauh mienh lunx mienh se Yu^ndaa Bung Buonc nyei Lewi Mienh, yiem Yu^ndaa Deic nyei Mbetc^le^hem Mungv. Ninh cuotv Yu^ndaa Deic Mbetc^le^hem Mungv, oix lorz ganh norm dorngx yiem. Yangh jauv mingh wuov zanc ninh mingh taux E^faa^im nyei mbong-aiv dorngx, Mikaa nyei biauv wuov. Mikaa naaic gaax ninh, Meih yiem haaix daaih? Ninh dau, Yie se Lewi Mienh yiem Yu^ndaa Deic, Mbetc^le^hem Mungv daaih. Yie oix lorz norm dorngx yiem. Mikaa ziouc gorngv mbuox ninh, Meih gunv caux yie yiem naaiv maah! Meih ziouc zoux hnangv yie nyei die caux yie nyei sai mienh. Yie laengz yietc hnyangx bun faam lungz nyaanh caux yietc yiemc lui-houx caux jienv nyanc hopv. Naaiv dauh Lewi Mienh buangv hnyouv caux Mikaa yiem. Ninh yaac hnangv benx Mikaa ganh nyei dorn. Mikaa ziouc orn naaiv dauh Lewi Mienh lunx mienh daaih benx ninh nyei sai mienh, yiem jienv Mikaa nyei biauv. Mikaa gorngv, Ih zanc yie hiuv duqv Ziouv oix ceix fuqv bun yie duqv longx, weic zuqc yie maaih dauh Lewi Mienh tengx yie zoux sai mienh. Domh Jien, 18 zaang. Ho dauh gorngv, Mikaa caux Ndaan Mienh. Da'yietv mingh taux 31 yiemc. Wuov jaax lungh ndiev I^saa^laa^en Mienh maiv maaih hungh diex. Wuov deix hnyangx-daauh nyei hnoi-nyieqc Ndaan Fingx nyei mienh youh jienv mingh lorz dorngx yiem, oix benx ninh mbuo ganh nzipc nyei buonc ndau, weic zuqc taux wuov zanc yiem I^saa^laa^en nyei zuangx fingx mbu'ndongx, Ndaan Mienh maiv gaengh duqv ninh mbuo ganh nzipc nyei buonc ndau. Ndaan Mienh ziouc yiem ninh mbuo nyei fingx gu'nyuoz, So^laa caux Etc^taa^on Zingh, paaiv biaa dauh henv nyei mienh mingh zaah mangc wuov norm deic-bung. Zuangx mienh mbuox ninh mbuo, Mingh zaah mangc wuov norm deic-bung oc. Ninh mbuo ziouc mingh taux E^faa^im nyei mbong-aiv dorngx, bieqc Mikaa nyei biauv yaac hitv wuov. Ninh mbuo taux Mikaa nyei biauv-hlen, ninh mbuo zieqv duqv wuov dauh Lewi Mienh lunx mienh nyei qiex, ziouc bieqc mingh naaic ninh, Haaix dauh dorh meih daaih naaiv? Meih yiem naaiv zoux haaix nyungc? Meih weic haaix diuc yiem naaiv? Ninh dau wuov deix mienh, Mikaa dorh yie zoux naaiv zoux wuov yaac cingv yie, yie ziouc duqv zoux ninh nyei sai mienh. Wuov deix mienh ziouc gorngv mbuox ninh, Tov meih tengx yie mbuo naaic Tin-Hungh, yie mbuo oix hiuv duqv yie mbuo mingh nyei jauv haih zoux duqv cuotv nyei fai? Sai mienh dau ninh mbuo, Gunv baengh orn nyei mingh aqv. Meih mbuo mingh nyei jauv Ziouv horpc hnyouv nyei. Wuov deix biaa dauh mienh ziouc cuotv jauv mingh taux Laa^itc Zingh, buatc wuov norm zingh nyei baeqc fingx baengh orn nyei yiem hnangv Sai^ndorn Zingh nyei mienh nor. Yiem duqv wuonv, maiv mbungh haaix nyungc. Yiem naaiv norm deic-bung nyei mienh maiv caa haaix nyungc, ninh mbuo ziouc kuh yiem nyei. Ninh mbuo leih Sai^ndorn Mienh go nyei, yaac maiv caux haaix dauh ga'nyiec nyei mienh jiu tong. Wuov deix biaa dauh caaiv juoqv mienh nzuonx taux So^laa caux Etc^taa^on. Ninh mbuo nyei gorx-youz naaic gaax, Meih mbuo maaih haaix nyungc gorngv? Ninh mbuo dau, Jiez daaih mbuo lomh nzoih mingh mborqv ninh mbuo maah! Weic zuqc yie mbuo buatc wuov norm deic-bung za'gengh longx haic. Meih mbuo corc zueiz jienv naaic maiv dungx fai? Maiv dungx ngaih. Gaanv bieqc mingh nzaeng wuov norm deic-bung aqv. Meih mbuo mingh taux wuov ziouc buatc wuov deix mienh maiv mbungh haaix nyungc. Deic-bung yaac jangv haic. Tin-Hungh zungv zorqv wuov norm deic-bung jiu bun yiem meih mbuo nyei buoz-ndiev mi'aqv. Naaiv norm deic-bung yaac maiv caa yietc nyungc yiem naaiv lungh ndiev nyei ga'naaiv. Ndaan Fingx nyei 600 dauh mienh ziouc dorh jienv wuoqc ginc yiem So^laa caux Etc^taa^on cuotv mingh mborqv jaax. Mingh gau, ninh mbuo liepc ciangv yiem Yu^ndaa Deic nitv Ki^li^yatv^ye^aa^lim. Weic naaiv yiem Ki^li^yatv^ye^aa^lim nyei fai bung maengx wuov norm dorngx mienh cuotv mbuox heuc Maa^haa^ne^ndaan taux ih jaax hnoi. Ninh mbuo yiem naaic jiex mingh taux E^faa^im nyei mbong-aiv dorngx ziouc daaih taux Mikaa nyei biauv. Dongh zinh ndaangc mingh Laa^itc Deic caaiv juoqv wuov deix biaa dauh mienh gorngv mbuox ninh mbuo nyei gorx-youz, Meih mbuo hiuv nyei fai? Yiem naaiv deix biauv maaih efotv caux biauv zong mienh zaangc nyei miuc-fangx caux ndingh daaih dox daaih nyei miuc-fangx. Hnangv naaic, meih mbuo hnamv mangc gaax, meih mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Ninh mbuo ziouc mingh taux Lewi Mienh lunx mienh yiem wuov norm biauv se Mikaa nyei biauv, naaic gaax Lewi Mienh ninh yiem longx nyei fai. Dorh jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc wuov deix 600 dauh Ndaan Fingx mienh daaih souv jienv biauv nyei laatc gaengh ndaangc. Dongh zinh ndaangc mingh caaiv juoqv zaah deic-bung wuov deix biaa dauh mienh ziouc bieqc biauv mingh zorqv ndingh daaih nyei miuc-fangx caux efotv caux biauv zong zaangc nyei miuc-fangx caux dox daaih nyei miuc-fangx dorh mingh. Sai mienh caux dorh jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc wuov deix 600 dauh souv jienv laatc gaengh ndaangc. Naaiv deix mienh bieqc Mikaa nyei biauv zorqv ndingh daaih nyei miuc-fangx caux efotv, biauv zong mienh zaangc nyei miuc-fangx caux dox daaih nyei miuc-fangx wuov zanc, sai mienh naaic ninh mbuo, Meih mbuo zoux haaix nyungc laeh? Wuov deix mienh ziouc gorngv mbuox ninh, Maiv dungx ko lo. Zorqv buoz buang jienv meih nyei nzuih, gan jienv yie mbuo mingh maah! Daaih zoux yie mbuo nyei die tengx yie mbuo zoux sai mienh. Meih yiem yietc dauh nyei biauv zoux sai mienh gauh longx fai zoux I^saa^laa^en nyei yietc fingx yietc bungh nyei sai mienh gauh longx? Wuov dauh sai mienh ziouc a'hneiv haic. Ninh zorqv efotv caux biauv zong zaangc nyei miuc-fangx caux ndingh daaih nyei miuc-fangx gan jienv wuov deix mienh mingh aqv. Ninh mbuo daaux sin cuotv wuov norm dorngx wuov zanc, ninh mbuo bun fu'jueiv faix, saeng-kuv caux ninh mbuo nyei yietc zungv ga'naaiv mingh ndaangc. Ninh mbuo leih Mikaa nyei biauv go deix aqv. Nitv Mikaa nyei biauv nyei mienh gapv zunv daaih zunc yaac zunc zaaix Ndaan Mienh, ziouc longc qaqv heuc, Ndaan Mienh huin nzuonx naaic Mikaa, Meih dorh mienh daaih ndongc naaic camv zoux haaix nyungc? Mikaa dau, Meih mbuo zorqv yie zoux daaih nyei miuc-fangx caux yie nyei sai mienh dorh mingh. Wuov nyungc yie corc zengc haaix nyungc? Hnangv naaic meih mbuo fungc naaic yie, Meih zoux haaix nyungc? Ndaan Mienh gorngv mbuox Mikaa, Maiv dungx bun yiem yie mbuo mbu'ndongx muangx haiz meih nyei qiex. Nziex maaih deix ga'qiex beqv nyei mienh haih zoux ciouv bun meih mbuo. Meih caux meih nyei biauv zong mienh ziouc zuqc guangc maengc. Ndaan Mienh ziouc gan jienv ninh mbuo nyei jauv mingh, Mi^kaa buatc wuov deix mienh gauh henv ninh, ninh ziouc daaux sin nzuonx ninh ganh nyei biauv mi'aqv. Ndaan Mienh ziouc dorh Mi^kaa zoux daaih nyei ga'naaiv caux ninh nyei sai mienh gan jauv mingh taux Laa^itc Zingh mborqv baengh orn maiv mbungh haaix nyungc nyei mienh, yaac longc nzuqc ndaauv daix ninh mbuo, aengx longc douz buov ninh mbuo nyei zingh. Maiv maaih haaix dauh daic njoux, weic zuqc ninh mbuo leih duqv Sai^ndorn Zingh gou haic. Ninh mbuo yaac maiv caux haaix dauh jiu tong. Wuov norm zingh yiem horngz nitv fatv Mbetc^le^hopc. Ndaan Mienh ziouc aengx ceix jiez wuov norm zingh yaac yiem jienv wuov norm zingh aqv. Ninh mbuo cuotv wuov norm zingh nyei mbuox gan ninh mbuo nyei ong-taaix, I^saa^laa^en nyei dorn, Ndaan nyei mbuox heuc Ndaan Zingh. Naaiv norm zingh zinh ndaangc heuc Laa^itc. Ndaan Mienh yiem wuov weic ganh liepc wuov deix ndingh daaih nyei miuc-fangx. Mose nyei fun, Geson nyei dorn, Yo^naa^taan, caux Yo^naa^taan nyei dorn mbuo zoux Ndaan Fingx nyei sai mienh taux naaiv norm deic-bung zuqc mienh caangv nyei ziangh hoc. Ndaan Mienh weic ganh liepc Mi^kaa ndingh daaih nyei miuc-fangx, ndongc Tin-Hungh nyei biauv yiem Si^lo Zingh lauh. Domh Jien, 19 zaang. Hoc dauh gorngv, Lewi Mienh caux ninh nyei jaax-zeih auv. Da'yietv mingh taux 30 yiemc. Wuov jaax lungh ndiev I^saa^laa^en Mienh corc maiv maaih hungh diex wuov zanc, maaih dauh Lewi Mienh yiem E^faa^im Mbong-Aiv, yiem norm go nyei dorngx. Ninh longc dauh Yu^ndaa Deic, Mbetc^le^hem Mungv nyei sieqv zoux jaax-zeih auv. Mv baac naaiv dauh jaax-zeih auv hienx nqox, ninh ziouc guangc jienv ninh nyei nqox, biaux nzuonx Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv, ninh nyei die nyei biauv wuov, yiem biei hlaax nyieqc nyei dorngx. Ninh nyei nqox ziouc jiez daaih dorh yietc dauh bou caux i dauh lorh mingh lorz ninh, oix longc waac longx nyei kuinx ninh nzuonx daaih. Wuov dauh m'sieqv dorn dorh ninh bieqc ninh nyei die nyei biauv. Ninh nyei die buatc naaiv dauh mienh ziouc a'hneiv zipv. Naaiv dauh mienh nyei ong-daa se naaiv dauh sieqv nyei die. Liouh ninh yiem, ninh ziouc yiem wuov buo hnoi. Ninh mbuo nyanc yaac hopv aengx hitv jienv wuov. Taux da'feix hnoi naaiv dauh Lewi Mienh jiez sin nziouv nyei, oix nzuonx biauv aqv. Mv baac wuov dauh sieqv nyei die gorngv mbuox ninh nyei sieqv-laangh, Nyanc dangh hnaangx bun hnyouv kuh yiem deix maanc daaih mingh. Ninh mbuo i ong-daa laangh ziouc zueiz njiec nyanc yaac hopv. Sieqv nyei die gorngv mbuox ninh nyei laangh, Tov aengx bueix muonz bun hnyouv kuh yiem deix. Naaiv dauh mienh jiez sin oix cuotv jauv wuov zanc, ninh nyei ong-daa aengx qaqv liouh njiec. Ninh ziouc aengx dingh njiec naaic. Taux da'hmz hnoi ninh jiez sin nziouv nyei oix cuotv jauv mingh aqv. Sieqv nyei die gorngv, Tov nyanc dangh hnaangx bun hnyouv kuh yiem, da'nyeic aanx maanc daaih nzuonx. Ninh mbuo i ong-daa laangh ziouc nyanc yaac hopv. Lewi Mienh caux ninh nyei jaax-zeih auv caux jienv ninh nyei bou jiez sin oix cuotv jauv mingh aqv. Ninh nyei ong-daa se naaiv dauh sieqv nyei die, gorngv mbuox ninh nyei laangh, Ih zanc lungh maanz, aav lamh hmuangx aqv. Aengx bueix muonz naaiv njien-youh nyei yiem maah! Naaiv norm hnoi aav lamh deix jiex aqv. Njang hnoi nziouv nziouv nyei jiez sin daaih cuotv jauv nzuonx biauv aqv. Mv baac wuov dauh mienh maiv kangv aengx hitv muonz. Ninh ziouc jiez sin cuotv jauv mingh taux Ye^mbutc Zingh, se Ye^lu^saa^lem nyei doix-ngaanc. Ninh dorh jienv i dauh buic jienv orn nyei lorh. Ninh nyei jaax-zeih auv yaac caux jienv mingh. Ninh mbuo taux fatv deix Ye^mbutc Zingh wuov zanc aav lamh deix hmuangx aqv. Wuov dauh bou ziouc gorngv mbuox ninh nyei ziouv, Mbuo bieqc Ye^mbutc Mienh nyei zingh hitv muonz orqc? Ninh nyei ziouv dau, Mbuo maiv bieqc ganh fingx mienh nyei zingh weic zuqc ninh mbuo maiv zeiz I^saa^laa^en Mienh. Mbuo oix zuqc aengx jiex mingh taux Gi^mbe^aa Zingh. Ninh aengx gorngv mbuox ninh nyei bou, Daaih maah! Mbuo mangc gaax haih mingh duqv taux Gi^mbe^aa Zingh fai Laamaa, hitv naaiv deix nyei yietc norm dorngx. Ninh mbuo ziouc jiex mingh taux fatv deix Mben^yaa^min nyei Gi^mbe^aa Zingh wuov zanc mba'hnoi muotv mi'aqv. Ninh mbuo bieqc Gi^mbe^aa Zingh mingh oix yiem wuov hitv muonz. Ninh ziouc zueiz jienv wuov domh zuangx nzamc weic zuqc maiv maaih haaix dauh zipv ninh mbuo bieqc biauv bueix. Zoux gau aav lamh hmuangx aqv, maaih dauh mienh gox mienh mingh ndeic zoux gong nzuonx. Ninh se E^faa^im mbong-aiv dorngx nyei mienh daaih yiem Mben^yaa^min Mienh nyei Gi^mbe^aa Zingh. Wuov norm mungv nyei mienh se Mben^yaa^min Fingx nyei mienh. Naaiv dauh mienh gox mienh buatc jiex jauv nyei mienh zueiz jienv zingh nyei domh zuangx nzamc, ziouc naaic ninh, Meih yiem haaix daaih? Meih oix mingh haaix? Wuov dauh Lewi Mienh dau, Yie mbuo yiem Yu^ndaa Deic, Mbetc^le^hem Mungv daaih, oix nzuonx E^faa^im mbong-aiv go nyei dorngx. Yiem daaih yiem wuov nyei mienh mingh Yu^ndaa Deic, Mbetc^le^hem Mungv nzuonx, oix nzuonx ganh nyei biauv. Daaih taux naaiv maiv maaih haaix dauh zipv yie mbuo bieqc ninh mbuo nyei biauv. Yie mbuo maaih mbiauh nqaauv caux uix lorh nyei ga'naaiv, yaac maaih njuov caux a'ngunc diuv, se weic yie caux naaiv dauh sieqv yaac caux gan yie naaiv dauh mienh lunx mienh. Yie mbuo maiv caa yietc nyungc. Wuov dauh mienh gox mienh gorngv, Tov bun meih baengh orn aqv. Meih mbuo qiemx longc nyei haaix nyungc tov bun yie liuc leiz bun. Mv baac tov maiv dungx bueix naaiv domh zuangx nzamc. Ninh ziouc dorh wuov dauh m'jangc dorn bieqc biauv mingh, yaac uix ninh nyei lorh. Ninh mbuo nzaaux liuz zaux ziouc nyanc yaac hopv. Ninh mbuo a'hneiv nyei nziaauc wuov zanc, maaih deix wuov norm mungv nyei mienh waaic mienh daaih weih jienv wuov norm biauv, qaqv ngaengv gaengh heuc biauv-ziouv wuov dauh mienh gox mienh, Dorh dongh bieqc meih nyei biauv wuov dauh mienh cuotv daaih bun yie mbuo caa ninh maah! Wuov dauh biauv-ziouv cuotv daaih gorngv mbuox ninh mbuo, Yie nyei gorx-youz aah! Maiv dungx zoux naaiv deix waaic haic nyei orqv sic. Naaiv dauh mienh daaih yiem yie nyei biauv zoux kaeqv mienh. Maiv dungx zoux naaiv deix waaic haic nyei sic bun ninh. Mangc maah! Yie maaih dauh maiv gaengh bueix jiex dorn nyei sieqv caux naaiv dauh mienh nyei jaav-zeih auv. Yie ih zanc oix dorh ninh mbuo cuotv daaih bun meih mbuo. Meih mbuo gunv longc yaac sueih eix zoux bun ninh mbuo. Mv baac tov meih mbuo maiv dungx zoux laih hlopv nyei orqv sic bun naaiv dauh mienh. Mv baac wuov deix mienh maiv muangx biauv-ziouv nyei waac. Wuov dauh Lewi Mienh ziouc zorqv ninh nyei jaav-zeih auv fongv cuotv mingh bun ninh mbuo. Ninh mbuo ziouc ziangh muonz caa nyei caa, hoic nyei hoic, taux lungh aav lamh njang cingx daaih bungx ninh. Lungh mbiouh mbiouz njang nyei ziangh hoc, wuov dauh m'sieqv dorn nzuonx daaih taux ninh nyei ziouv yiem wuov norm biauv ziouc king njiec wuov gaengh ndaangc, yaac yiem naaic taux lungh njang longx. Lungh ndorm nziouv wuov dauh m'sieqv dorn nyei ziouv jiez sin daaih koi gaengh, oix cuotv jauv mingh ziouc buatc ninh nyei jaav-zeih auv bueix jienv wuov gaengh ndaangc, buoz lorngx jienv gaengh mbaeqv. Ninh gorngv mbuox wuov dauh m'sieqv dorn, Jiez sin daaih maah! Mbuo mingh aqv. Mv baac maiv haiz naaiv dauh m'sieqv dorn dau. Ninh ziouc hlorpv ninh nyei jaav-zeih auv dapv jienv lorh diqc daanx, ziouc cuotv jauv nzuonx ninh ganh nyei biauv aqv. Nzuonx taux biauv wuov zanc ninh zorqv nzuqc daaih nqen ninh nyei auv-dorn nyei sei benx 12 deix, fungx mingh gormx I^saa^laa^en Deic-Bung nyei norm-norm dorngx. Da'faanh duqv buatc nyei mienh gorngv, Yiem I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung wuov hnoi taux ih zanc, maiv maaih jiex yaac maiv maaih haaix dauh buatc jiex naaiv nyungc sic. Oix zuqc longx-longx hnamv yaac caangh laangh mangc gaax mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Domh Jien, 20 zaang. Ho dauh gorngv, I^saa^laa^en Mienh mborqv Mben^yaa^min Mienh. Da'yietv mingh taux 48 yiemc. I^saa^laa^en nyei zuangx mienh ziouc yiem Ndaan mingh taux Mbe^e^qe^mbaa, liemh yiem Gi^le^aatc Deic nyei zuangx mienh cuotv daaih dongh diuc hnyouv gapv zunv yiem Mitv^baa dorng jienv Ziouv. I^saa^laa^en Fingx nyei zuangx bieiv zeiv se fingx-fingx nyei bieiv zeiv daaih yiem jienv Tin-Hungh nyei baeqc fingx gapv zunv nyei wuic. Longc nzuqc ndaauv mborqv jaax nyei yangh jauv baeng maaih biei sinx dauh. Wuov zanc Mben^yaa^min Mienh haiz gorngv I^saa^laa^en Mienh mingh taux Mitv^baa. I^saa^laa^en Mienh gorngv, Tov mbuox yie mbuo, naaiv nyungc waaic haic nyei sic hnangv haaix nor haih cuotv daaih? Wuov dauh Lewi Mienh se zuqc hoic daic wuov dauh m'sieqv dorn nyei nqox dau. Yie caux yie nyei jaav-zeih auv daaih taux Mben^yaa^min Mienh nyei Gi^mbe^aa Zingh oix bueix muonz. Wuov muonz, Gi^mbe^aa Zingh nyei mienh daaih weih jienv yie hitv wuov norm biauv, hnamv oix daix yie. Ninh mbuo ziouc caa yie nyei jaav-zeih auv, caa gau, taux ninh daic mi'aqv. Yie ziouc zorqv yie nyei jaav-zeih auv nyei sei nqen zoux ziex deix, fungx mingh gormx I^saa^laa^en Mienh nzipc nyei deic-bung, weic zuqc yiem I^saa^laa^en gu'nyuoz maaih naaiv deix waaic haic laih hlopv haic nyei sic cuotv daaih. Meih mbuo I^saa^laa^en Mienh aah! Oix zuqc tengx jienv caangh laangh mangc gaax hnangv haaix nor zoux. Zuangx mienh ziouc souv jiez sin daaih dongh diuc hnyouv gorngv, Yie mbuo yietc dauh maiv nzuonx ganh nyei ndopv-liuh fai ganh nyei biauv. Yie mbuo oix hnangv naaiv nor zoux bun Gi^mbe^aa Mienh. Yie mbuo oix dingc maengc mangc haaix fingx oix zuqc mingh ndaangc caux ninh mbuo mborqv jaax. Yie mbuo oix zuqc yiem I^saa^laa^en nyei fingx-fingx gu'nyuoz, 100 dauh ginv 10 dauh, 1000 ginv 100 dauh, 10000 ginv 1000 dauh mienh, paaiv ninh mbuo mingh lorz bienh fuix bun zuangx junh-baeng. Taux Mben^yaa^min Deic nyei zingh wuov zanc, ziux Gi^mbe^aa Mienh yiem I^saa^laa^en Mienh gu'nyuoz zoux waaic, zoux laih hlopv nyei sic winh bun ninh mbuo. I^saa^laa^en nyei zuangx mienh ziouc gapv zunv daaih dongh diuc hnyouv mingh mborqv wuov norm zingh. I^saa^laa^en nyei fingx-fingx mienh ziouc paaiv mienh mingh naaic gormx Mben^yaa^min Fingx nyei mienh, Naaiv deix waaic haic nyei sic hnangv haaix nor haih yiem meih mbuo mbu'ndongx cuotv daaih? Ih zanc zorqv yiem Gi^mbe^aa Zingh naaiv deix mienh waaic mienh jiu bun yie mbuo daix guangc, fioux nzengc yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx nyei orqv sic. Mv baac Mben^yaa^min Mienh maiv kangv muangx ninh mbuo nyei gorx-youz, I^saa^laa^en Mienh, nyei waac. Mben^yaa^min Mienh yiem ninh mbuo nyei norm-norm zingh gapv zunv daaih yiem Gi^mbe^aa weic caux I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax. Wuov zanc Mben^yaa^min Mienh yiem ninh mbuo nyei norm-norm zingh diuc cuotv longc nzuqc ndaauv nyei baeng 26000 dauh. Aengx yiem Gi^mbe^aa Zingh ganh ca'lengc ginv cuotv 700 dauh. Yiem zuangx junh-baeng mbu'ndongx maaih 700 dauh ginv daaih nyei baeng longc buoz-kuaang liouc nyei. Ninh mbuo longc ndopv-hlaang fengx la'bieiv-dorn bungx mingh mborqv duqv zuqc yietc diuh mba'biei yaac maiv pienx yietc deix. Cuotv liuz, Mben^yaa^min Mienh, I^saa^laa^en Mienh diuc cuotv biei sinx dauh longc nzuqc ndaauv nyei mienh, yietc zungv se mborqv jaax nyei baeng. I^saa^laa^en Mienh ziouc mingh Mbetc^en naaic Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo haaix dauh oix zuqc mingh ndaangc caux Mben^yaa^min Mienh mborqv jaax? Ziouv gorngv, Yu^ndaa oix zuqc mingh ndaangc. Da'nyeic ndorm I^saa^laa^en Mienh jiez sin daaih mingh liepc ciangv nitv Gi^mbe^aa Zingh. I^saa^laa^en Mienh ziouc cuotv mingh caux Mben^yaa^min Mienh mborqv jaax, aengx ziux mborqv jaax nyei yietc nyeic mbaaih jienv nitv Gi^mbe^aa oix mborqv. Wuov hnoi Mben^yaa^min Mienh yiem Gi^mbe^aa cuotv daaih daix daic 22000 dauh I^saa^laa^en Mienh. Mv baac I^saa^laa^en Mienh laanh orn laanh nyei hnyouv, aengx hnangv daauh hnoi nor, Ninh mbuo mbaih jienv yiem wuov norm dorngx. I^saa^laa^en Mienh yaac mingh dorng jienv Ziouv nyiemv taux lungh maanz-hmuangx. Ninh mbuo naaic Ziouv, Yie mbuo oix zuqc aengx mingh mborqv yie mbuo nyei gorx-youz, Mben^yaa^min Mienh, horpc fai maiv horpc? Ziouv gorngv, Gunv mingh mborqv ninh mbuo maah! Da'nyeic hnoi I^saa^laa^en Mienh aengx mingh caux Mben^yaa^min Mienh mborqv jaax. Dongh naaic hnoi Mben^yaa^min Mienh aengx yiem Gi^mbe^aa cuotv daaih daix daic 18000 dauh I^saa^laa^en Mienh. Yietc zungv se longc nzuqc ndaauv nyei baeng. I^saa^laa^en nyei zuangx mienh ziouc mingh Mbetc^en zueiz jienv Ziouv nyei nza'hmien, nyiemv yaac zei, maiv nyanc haaix nyungc taux hmuangx. Ninh mbuo dorng jienv Ziouv fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv caux ziec weic jiu tong nyei ga'naaiv. I^saa^laa^en Mienh ziouc naaic Ziouv. Wuov zanc Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang yiem wuov. Wuov deix ziangh hoc Aalon nyei fun, E^le^aa^saa nyei dorn, Fi^ne^hatc, yaac yiem laengz ngaengc waac faang nyei nza'hmien maengx fu-sux. I^saa^laa^en Mienh naaic, Yie mbuo horpc zuqc aengx mingh caux yie mbuo nyei gorx-youz, Mben^yaa^min Mienh, mborqv jaax fai horpc zuqc dingh njiec? Ziouv gorngv, Gunv mingh aqv. Njang hnoi yie oix zorqv ninh mbuo jiu bun yiem meih mbuo nyei buoz-ndiev aqv. I^saa^laa^en Mienh ziouc bun baeng bingx jienv weih gormx Gi^mbe^aa. Da'faam hnoi I^saa^laa^en Mienh aengx mingh caux Mben^yaa^min Mienh mborqv jaax, yaac hnangv zinh ndaangc wuov deix i nzunc ninh mbuo mbaih jienv mborqv Gi^mbe^aa. Mben^yaa^min Mienh ziouc cuotv daaih caux I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax, yaac zuqc nduov leih zingh go deix. Ninh mbuo yiem domh jauv jiez gorn daix I^saa^laa^en Mienh hnangv zinh ndaangc wuov deix i nzunc nor. Se ninh mbuo yiem mingh Mbetc^en wuov diuh jauv caux mingh Gi^mbe^aa wuov diuh jauv, yaac yiem lomc-huaang daix daic leih maiv go 30 dauh I^saa^laa^en Mienh. Mben^yaa^min Mienh gorngv, Ninh mbuo suei mbuo hnangv zinh ndaangc nor. Mv baac I^saa^laa^en Mienh gorngv, Mbuo tuix ziouc nduov ninh mbuo leih zingh go, mingh taux domh jauv. I^saa^laa^en nyei zuangx mienh cuotv ninh mbuo yiem nyei dorngx mingh mbaih jienv yiem Mbaa^an Taamaa, bingx jienv Gi^mbe^aa nyei fai bung maengx. Wuov deix I^saa^laa^en Mienh ziouc tiux cuotv daaih. Yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx ginv daaih nyei 10000 dauh baeng daaih mborqv Gi^mbe^aa. Mborqv jaax hniev nyei ziangh hoc, Mben^yaa^min Mienh maiv hiuv duqv domh zeqc naanc taux ninh mbuo fatv aqv. Ziouv bun Mben^yaa^min Mienh suei I^saa^laa^en Mienh. Wuov hnoi I^saa^laa^en Mienh daix daic 25100 dauh Mben^yaa^min Mienh, yietc zungv se longc nzuqc ndaauv nyei baeng. Hnangv naaic, Mben^yaa^min Mienh buatc ninh mbuo zuqc suei aqv. I^saa^laa^en Mienh duqv eix zoux hnangv suei Mben^yaa^min Mienh, weic zuqc ninh mbuo bungx hnyouv dongh ninh mbuo bun mingh bingx jienv yiem nitv Gi^mbe^aa wuov deix mienh. Dongh bingx jienv wuov deix mienh liemh zeih tiux bieqc Gi^mbe^aa Zingh mingh, ziouc nzaanx mingh longc nzuqc ndaauv daix nzengc wuov norm zingh nyei mienh. I^saa^laa^en Mienh caux bingx jienv zingh ga'hlen wuov deix baeng jaa-ndaangc dingc ziangx norm jangx-hoc. Ninh mbuo gorngv, Se gorngv buatc douz-sioux yiem zingh cutv-cutv nyei faaux gu'nguaaic lungh nor, I^saa^laa^en Mienh oix zuqc daaux nqaang daaih mborqv jaax. Mben^yaa^min Mienh dongz buoz daix 30 dauh I^saa^laa^en Mienh. Ninh mbuo ziouc gorngv, Ninh mbuo ndongc haaix suei yie mbuo hnangv zinh ndaangc wuov nzunc nor. Mv baac douz-sioux-don yiem zingh cutv-cutv nyei faaux wuov zanc, Mben^yaa^min Mienh huin nzuonx daaih mangc buatc ziangh norm zingh kungx douz-sioux cutv-cutv nyei faaux lungh hnangv. I^saa^laa^en Mienh aengx daaux sin daaih. Mben^yaa^min Mienh ziouc gamh nziex haic weic zuqc hiuv duqv ninh mbuo zuqc domh zeqc naanc mi'aqv. Ninh mbuo yiem I^saa^laa^en Mienh nyei wuov ndaangc maengx daaux sin biaux, hungx jienv deic-bung-huaang mingh. Mv baac ninh mbuo biaux maiv ndutv mborqv jaax nyei jauv. Yiem norm-norm mungv nyei I^saa^laa^en Mienh cuotv daaih daix nzengc ninh mbuo. I^saa^laa^en Mienh weih jienv Mben^yaa^min Mienh yaac maiv dingh liouh nyei zunc jienv mingh taux Gi^mbe^aa, dong bung maengx ziouc zunc zaaic ninh mbuo. Mben^yaa^min Mienh zuqc daix daic nyei maaih 18,000 dauh. Yietc zungv se mborqv jaax henv nyei baeng. Zengc njiec wuov deix daaux sin biaux, hungx jienv deic-bung-huaang, Lim^mon nyei la'bieiv-mbaengx wuov. I^saa^laa^en Mienh zueih jauv daix jienv Mben^yaa^min Mienh mingh, daix daic 5000 dauh. Ninh mbuo zunc jienv mingh taux Gi^ndom zunc zaaic aengx daix daic 2000 dauh. Dongh wuov hnoi Mben^yaa^min Mienh zuqc daix daic nyei maaih 25,000 dauh. Yietc zungv se nanv nzuqc ndaauv, mborqv jaax henv nyei baeng. Mv baac maaih 600 dauh daaux sin biaux mingh taux deic-bung-huaang, Lim^mon nyei la'bieiv-mbaengx, ziouc yiem jienv naaiv norm dorngx 4 hlaax nyieqc. I^saa^laa^en Mienh aengx daaux sin nzuonx mingh mborqv Mben^yaa^min Mienh. Ninh mbuo longc nzuqc ndaauv daix daic zingh nyei zuangx mienh, liemh saeng-kuv caux ninh mbuo buatc nyei yietc zungv ga'naaiv. Ninh mbuo lorz buatc haaix norm mungv, ninh mbuo ziouc longc douz buov nzengc aqv. Domh Jien, 21 zaang. Ho dauh gorngv, Weic Mben^yaa^min Mienh lorz auv. Da'1 mingh taux 25 yiemc. I^saa^laa^en Mienh yiem Mitv^baa houv jienv waac gorngv, Yie mbuo haaix dauh yaac maiv bungx yie mbuo nyei sieqv bun Mben^yaa^min Mienh longc zoux auv. Zuangx mienh ziouc daaih taux Mbetc^en zueiz jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien taux lungh maanz-hmuangx. Ninh mbuo nyiemv duqv hnyouv mun haic. Ninh mbuo gorngv, O Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh aah! Naaiv nyungc sic weic haaix diuc haih yiem I^saa^laa^en cuotv daaih? Ih hnoi I^saa^laa^en Mienh weic haaix diuc oix zuqc zoqc yietc fingx? Da'nyeic hnoi zuangx baeqc fingx jiez sin nziouv nyei aengx yiem wuov ceix norm ziec-dorngh ziouc fongc horc buov ziec caux ziec weic jiu tong nyei ga'naaiv. I^saa^laa^en Mienh laanh naaic laanh, Yiem I^saa^laa^en nyei fingx-fingx mienh maaih haaix dauh maiv daaih yiem Ziouv nyei nza'hmien? Weic zuqc ninh mbuo houv jienv laengz jiex ngaengc waac gorngv, Haaix dauh maiv daaih taux Mitv^baa yiem Ziouv nyei nza'hmien nor, wuov dauh ndongc haaix zungv oix zuqc daix daic. I^saa^laa^en Mienh korv-lienh ninh mbuo nyei youz, Mben^yaa^min Mienh. Ninh mbuo gorngv, Ih hnoi yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx caa yietc fingx mi'aqv. Mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux lorz auv bun zengc njiec wuov deix Mben^yaa^min Mienh longx? Mbuo ziangv jienv Ziouv houv waac gorngv, Yie mbuo haaix dauh yaac maiv bungx yie mbuo nyei sieqv bun Mben^yaa^min Mienh longc zoux auv. Ninh mbuo ziouc laanh naaic laanh, Maaih haaix fingx I^saa^laa^en Mienh maiv daaih Mitv^baa gapv zunv yiem Ziouv nyei nza'hmien? Mangc maah! Maiv maaih yietc dauh Yaa^mbetc Gi^le^aatc nyei mienh daaih bieqc ciangv gapv zunv nyei wuic, weic zuqc saauv mienh nyei ziangh hoc ninh mbuo maiv maaih yietc dauh Yaa^mbetc Gi^le^aatc nyei mienh yiem naaic. Gapv zunv nyei wuic gu'nyuoz nyei mienh ziouc paaiv 12,000 dauh mborqv jaax henv nyei baeng yaac jaa waac ninh mbuo, Oix zuqc longc nzuqc ndaauv daix nzengc Yaa^mbetc Gi^le^aatc nyei mienh, liemh sieqv dorn caux fu'jueiv daix nzengc. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux. Oix zuqc daix yietc zungv m'jangc dorn, yaac daix dauh dauh caux m'jangc dorn bueix jiex nyei m'sieqv dorn. Yiem Yaa^mbetc Gi^le^aatc ninh mbuo lorz buatc 400 dauh maiv bueix jiex dorn nyei sieqv-lunx, ziouc dorh wuov deix sieqv taux Kaa^naa^an Deic-Bung, Si^lo nyei ciangv wuov. Yiem wuic gapv zunv nyei mienh ziouc paaiv mienh mingh mbuox yiem Limon nyei la'bieiv-mbaengx wuov deix Mben^yaa^min Mienh, I^saa^laa^en Mienh oix caux ninh mbuo zoux longx gorngv horpc. Mben^yaa^min Mienh ziouc nzuonx daaih. I^saa^laa^en Mienh zorqv dongh ninh mbuo siex cuotv maengc wuov deix 400 dauh Yaa^mbetc Gi^le^aatc nyei sieqv daaih bun Mben^yaa^min Mienh longc zoux auv. Mv baac corc maiv gaux ninh mbuo dauh dauh longc. Baeqc fingx weic Mben^yaa^min Mienh haiz hnyouv mun weic zuqc Ziouv zoux bun yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx zoqc yietc fingx mi'aqv. Wuic nyei zuangx mienh gox gorngv, Mben^yaa^min Mienh nyei m'sieqv dorn zuqc mietc nzengc mi'aqv. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux weic lorz auv bun zengc njiec wuov deix Mben^yaa^min Mienh longc? Ninh mbuo aengx gorngv, Duqv cuotv singx maengc wuov deix Mben^yaa^min Mienh hnangv haaix zungv oix zuqc maaih mienh nzipc ninh mbuo nyei buonc, weic bun yietc fingx I^saa^laa^en Mienh maiv zutc nzengc. Mv baac mbuo maiv haih bungx mbuo nyei sieqv bun ninh mbuo longc zoux auv, weic zuqc I^saa^laa^en Mienh houv jiex waac gorngv, Haaix dauh bungx sieqv bun Mben^yaa^min Mienh longc zoux auv nor, wuov dauh zungv zuqc zioux aqv. Ninh mbuo ziouc gorngv, Hnamv mangc gaax, hnyangx-hnyangx yiem Si^lo maaih norm houc Ziouv nyei zipv, se yiem Mbetc^en nyei baqv bung, yiem Mbetc^en mingh Se^kem wuov diuh domh jauv nyei dong bung maengx, Le^mbo^naa nyei naamh bung. Ninh mbuo ziouc njaaux ziangx Mben^yaa^min Mienh, gunv mingh bingx jienv a'ngunc huingx gu'nyuoz. Zuov mangc jienv, buatc Si^lo Mienh nyei sieqv cuotv daaih caux jienv cangx heix nyei mienh cangx heix, gunv yiem a'ngunc huingx cuotv daaih. Meih mbuo yietc dauh caangv dauh Si^lo Mienh nyei sieqv mingh zoux auv ziouc nzuonx Mben^yaa^min Deic aqv. Se gorngv wuov deix sieqv nyei die fai muoz-doic daaih gox yie mbuo, yie mbuo maanc daaih tengx gorngv mbuox ninh mbuo, Tov mangc deix yie mbuo nyei hmien, yaac nqoi eix bun ninh mbuo, weic zuqc mborqv jaax nyei ziangh hoc yie mbuo maiv duqv sieqv gaux ninh mbuo longc zoux auv, yaac maiv zeiz meih mbuo bungx sieqv bun ninh mbuo. Se gorngv hnangv naaic, ih zanc oix zuqc funx meih mbuo maaih zuiz. Mben^yaa^min Mienh ziouc ei jienv zoux. Ziux ninh mbuo nyei soux mouc dauh dauh duqv cangx heix nyei sieqv caangv daaih zoux auv. Ninh mbuo aengx nzuonx mingh yiem ninh mbuo ganh nzipc nyei buonc ndau, aengx siang-ceix jiex zingh ziouc yiem naaic zingh gu'nyuoz. Dongh wuov zanc I^saa^laa^en Mienh leih nqoi wuov norm dorngx, gorqv-mienh nzuonx gorqv-mienh nyei fingx caux douh zong mienh. Gorqv-mienh yaac nzuonx gorqv-mienh nzipc nyei buonc ndau. Wuov jaax lungh ndiev I^saa^laa^en maiv maaih hungh diex, gorqv-mienh ziux gorqv-mienh ganh nyei hnyouv sueih eix zoux.